हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से टी गेमिंग में। आ गया मैं ई फुटबॉल लाइव लेके सबके साथ खेलने। होप यू गाइस आर डूइंग वेल। लेट नाइट हल्ला बोल स्ट्रीम, रैंक पुश ओनली, लेट्स गो। एंड सबको मेरे तरफ से हमारे ऑल ओवर फैमिली को हैप्पी बिहू। असम में जितने लोग रहते हो सबको हैप्पी रंगाली बिहू। होप सो कि दिस रंगाली बिहू यू गाइस गेट लॉट्स ऑफ हैप्पीनेस इन योर लाइफ। ओके, सो हैप्पी रंगाली बिहू टू ऑल। एंड हम आ चुके हैं, आज दिन में स्ट्रीम करने का मौका मुझे नहीं मिला इवनिंग में, तो मैं आ चुका हूँ लेट नाइट हल्ला बोल करने रैंक पुश। कल हम लोगों ने किया था, कल का दिन उतना अच्छा नहीं गया रैंक पे मेरा। आज रात का लेट स्ट्रीम जो होगा उस पर देखना है क्या हम लोग 1500 टारगेट जो आज का मेरा दिमाग में चल रहा है क्या वो हम पूरा कर सकते हैं। अगर आज 1500 के आसपास भी पहुँच जाऊँ तो मेरा आज का सीन हो जाएगा, ठीक है। हेलो हितु बिनाती, वॉइस कम आ रही है, वॉइस कम आ रहा है? हेलो हेलो हेलो, वॉइस कम आ रहा है क्या? साउंड कम तो नहीं है, चेक करता हूँ। रुको, वॉइस कम कैसे आ सकता है? हेलो शायन भाई, वेलकम टू द स्ट्रीम। एक सेकंड रुक जाओ, क्या बात कर रहे हो, साउंड तो पूरा फुल है बे। मेरा तो वॉल्यूम पूरा अप है। हाय हेलो शायन भाई, आपकी गेम की प्रॉपर है, आपकी गेम की प्रॉपर है। मेरा साउंड कम आ रहा है? मैंने तो कोई भी सेटिंग चेंज नहीं किया रे। अपना मोबाइल का साउंड थोड़ा सा बढ़ाओ। शायन ब्रो एक बार बताओ, साउंड नहीं आ रहा है क्या अच्छे से? हेलो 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 हेलो, सुनाई दे रहा है? हेलो, साउंड ओके? हाँ शायन बोल रहा है। हितु बिनाती थोड़ा चेक कर लो। ओके, तो थोड़ा डिफरेंस है। अरे कोई बात नहीं, आज रात का लेट नाइट स्ट्रीम है, कोई बात नहीं। चलो कोई बात, चिल करो चिल करो चिल करो चिल करो, आ जाएगा आ जाएगा आ जाएगा। कभी कभार वो होता है, कभी कभार ऐसा लगता है कि साउंड नहीं आ रहा है, बट आ जाएगा। चलो आज लेट नाइट खेलूँगा, देखता हूँ। स्टार्टिंग में स्लो थी, हाँ ऐसा है क्या? चलो ठीक है, वेरी अभी आ रहा है ना, तब बढ़िया है। यही टीम रहेगा, इसमें अब ज़्यादा चेंजेस नहीं है। ओडीगार्ड पलमार सेकंड हाफ खेलेगा, ठीक है, पलमार सेकंड हाफ खेलेगा। फिल्टर में चले जाता हूँ, पोजीशन एक बार बे एएमएफ देखना चाहता हूँ कि मेरा कोई और एएमएफ है क्या अवेलेबल खेलने लायक। हाँ ब्रूनो तो है, डी ब्रोइना भी है, हवर्ड्स भी है। हवर्ड्स के पास सुपर सब है क्या? हवर्ड्स हाँ सुपर सब तो है। क्या बोलती पब्लिक, लाए क्या टीम पे इसको, या इसको लाए? मितोमा कौन मैनेजर टा निच्छो? हमें दुटो ही निबो, हमें कॉइन सेव करछी, दुटो मैनेजर ही निबो। लेकिन फर्स्ट हमें निबो शावी अलोंसो, खिला लो। किसको खिलाओ, हैवर्ट्स को? हेडर मार देगा। हैवर्ट्स खिलाओ कि मितोमा खिलाओ? ये सॉरी मित्सुता, मित्सुता 170 हाइट, क्रिएटिव प्ले मेकर, ठीक है। लेकिन इसकी स्टैट्स अच्छी नहीं है, मित्सुता को नहीं खिलाएंगे, हैवर्ट्स को लेके आते हैं, ठीक है। चलो एक काम करता हूँ, पलमार के जगह पे हैवर्ट्स आ जाएगा, कंडीशन अच्छी है। ओके, होल प्लेयर है, स्टैट्स भी अच्छे हैं, हेडिंग भी है, लॉन्ग रेंज कर्लर मार लेगा, लॉन्ग रेंज शूटिंग कर लेगा, और सुपर सब है, हाइट भी अच्छी है, 193 हाइट, ठीक है। डी ब्रोइना को नहीं खिलाऊंगा, और बाकी एक आमी पेप नीचे हाइट लाइक हालन हबार्ड्स है 193 हाइट, हाँ मैंने देखा अभी। आमी पेप नीचे, पेप ग्वार्डियोला पोजीशन खेलबे ना कि तुम्हें आगे पोजीशन ही खेलते ना कि ताहले ठीक है। देन यू कैन गो फॉर पेप ग्वार्डियोला, आई विल टेक द बोथ, बट पहले मैं जो लूँगा वो है शावी अलोंसो, देन उसके बाद मैं 500 और सेव करूँगा, एंड देन आई विल टेक द पेप ग्वार्डियोला ऑल्सो, मतलब मैं दोनों ही लूँगा। आई एम ए पोजिशन प्लेयर, हाँ ताहले ठीक है, देन गो फॉर पेप ग्वार्डियोला, तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं एक चीज़ सोच रहा हूँ कि मैं
मैं फर्स्ट आप बेलिंगम को खिलाऊं कि मैं ब्रूनो को खिलाऊं। ब्रूनो का कंडीशन ए चल रहा है, ठीक है, एंड बेलिंगम का सी चल रहा है। ब्रूनो के पास डबल टच नहीं है, बेलिंगम हैज़ डबल टच। क्या करना है बताओ गाइस, थोड़ा सा सोच के बताना। পরে কয়েন জম জম জমলে সাবি তাও নেব, নিয়ে নিও, দুটাই ভালো আছে, দুটোই ETA ট্রেটেড আছে, পজিশনে বুস্ট হবে অ্যান্ড কুইক কাউন্টারও বুস্ট হবে, দুটাই নিয়ে নিও, বেস্ট হয়ে যাবে। ফ্রি ফ্রি কয়েন তো দিবেই, 500 কয়েনই লাগে, বেশি কয়েন তো লাগে না। আর বাতাও গাইজ, এক চয়েস মেরে লিয়ে কর দো, মুঝে লাগতা হ্যায় মুঝে বেলিঙ্গম কে সাথ জানা চাহিয়ে, বাট ফির ভি বাতাও, বেলিঙ্গম সি কন্ডিশন পে খেল রহা ওর মেরে পাস ব্রুনো बी पे है, तो कौन खिलाओ, ब्रूनो खिलाओ कि बेलिंगम ही ठीक है, जल्दी जल्दी बता दो मुझे, तुम लोग का क्या कहना है बताओ, उसके बाद मैं अपना देखता हूँ। कुछ बोलोगे भी तुम लोग, क्या करना है, कि स्टार्ट कर दूँ मैं জং লার্না স্টার্ট কর দু। ব্রুনো কা ইউজ করে ভালো, পাস এর লং রেঞ্জ ভালো করে। আচ্ছা, ব্রুনো কি পাসিং অচ্ছি হ্যায়, পাসিং অচ্ছি হ্যায় না, তো এক কাম করতা হুঁ, মে আজ কে লিয়ে না, মে আই এম গোয়িং ফর ব্রুনো, ঠিক হ্যায়, ইস ইয়ে ব্রুনো লানে সে কম হোতা হ্যায়, আগার ও ইয়ে ওয়ালা লাউ তো ইয়ে জ্যাদা কম হো জাতা হ্যায়, ঠিক হ্যায়, মে এক কাম করতা হুঁ, আই এম গোয়িং ফর দিস ব্রুনো, ঠিক হ্যায়, আজ কে লিয়ে মে ব্রুনো কো ট্রাই করতা হুঁ, আগার ব্রুনো এক জ্যাদা আচ্ছা পারফরমেন্স নেই দিখতা হ্যায়, এসে তো আচ্ছা পারফরমেন্স হি করতা হ্যায়, তো উসকে বাদ মে বেলিঙ্গম কো লেকে, লেকিন বেলিঙ্গম ভি আচ্ছা হ্যায়, ফিজিক্স ভি হ্যায়, হমে আচ্ছা তো হ্যায়, ইসলিয়ে মে উসকো নেহি চাহ রাহা নিকালনা, তো মে এক কাম কর লেতা হুঁ, আই উইল নেহি, মুঝে চালানো গোলু মে রখ রাহা হুঁ, ক্যুঁকি কভি জরুরত পড় জায়েগা উসকা, চালানো গোলু রখ রাহা হুঁ, বেলিঙ্গম কো অভি মে আউট হি কর রাহা হুঁ ফিলহাল, তো सी भी मैं कर सकते थे, बट लेट्स गो फॉर दिस टीम। फिजिक्स भी है, निमर हटाओ, हाँ निमर को हटाओ, क्या निमर हटाने से भाई, निमर हटा दूंगा तो निमर रखता हूँ यार, निमर के पास स्पीड बहुत है, सेकंड हाफ में निमर को मैं काम, निमर से काम निकाल लूँगा, कि क्या करूँ, हटा के देखूं नेमार को, अगर नेमार को हटाना भी है तो किसको लाना है, क्योंकि नेमार की कंडीशन तो अच्छी है ना, बी है, रेटिंग से क्या लेना देना है, रेटिंग का नहीं, मुझे सेकंड हाफ में नेमार स्पीड देता है, इसीलिए उसके पास स्पीड है ना, तो मैं इसको सेकंड हाफ पे यूज़ करूँगा, AMF पे उसके स्पीड के लिए, सेकंड हाफ पे प्लेयर स्पीड स्पीडी प्लेयर्स अच्छे रहते हैं, ब्रूनो भी अच्छा है नेमार से, ब्रूनो तो है फर्स्ट हाफ के लिए, मैं सेकंड हाफ के लिए नेमार को रख रहा हूँ, तब उसका काम भी आएगा, नेमार था, ओके ठीक है, अभी के लिए मैं नेमार रख रहा हूँ, कोई इशू नहीं है, नेमार से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है फिलहाल, ठीक है, मैं नेमार को रख रहा हूँ टीम में, कोई ऐसा प्रॉब्लम है नहीं, अगर प्रॉब्लम लगा तो मैं ज़रूर उसको हटा दूँगा। कल मैचेस इतने अच्छे नहीं गए, रैंकिंग भी बहुत पीछे चली गई, 99 कल स्टार्ट किया तो 35,000 पे था, अब 99 चली गई क्योंकि लोगों ने रैंक पुश किया है। लेट्स गो, सब कुछ ठीक है, और तो इन मैच रोल अब देख लेते हैं एक बार, 89 रॉड्री डियाज, 91 पवा, 97 98, ठीक है चलेगा, ठीक है, लेट्स एम फॉर 1500 टुडे, ओके वी नीड 400 300 पॉइंट्स अराउंड, आज अगर 1500 के किसी भी तरह का क्लोज भी पहुंच जाऊं बहुत बेहतर रहेगा, तो 1500 फिर कल मैं 1800 का टारगेट कर सकता हूं अगर मैचेस ज़्यादा ख़राब नहीं गए तो, बट मुझे कोशिश तो पूरा करना है कि 1500 पहुंच जाऊं आज ही के आज, और हाँ बहुत मैच खेलने पड़ेंगे वो अलग बात है, बट हमने ठान लिया है हम लोग पहुंच के रहेंगे, इस बार की जितने भी स्ट्रीम्स होंगे
स्ट्रीम लाइव स्ट्रीम होंगे, सब में रैंक पुश ही रहेगा। ओनली मेंबर्स फ्रेंडली अवेलेबल होगा, मेंबर्स अगर कोई बनेगा तो उसके साथ फ्रेंडली खेलेंगे, और जो हमारे एग्जिस्टिंग मेंबर्स है इफ़ दे वांट टू प्ले दे ऑलरेडी दे कैन प्ले एनी टाइम। ओके सो ये हमारा सीन है अभी स्ट्रीम का। हैरी मैग्वायर, रोनाल्डो जाट, चलो रोनाल्डो जाट हैरी मैग्वायर के साथ मैच है। ओप्पो का टीम देखा जाए बहुत ही अनईजी सा फॉर्मेशन बना के रखा है, बट इतना भी अनईजी नहीं है। तीन सीबी के साथ खेल रहा है और दो सीएफ के साथ खेल रहा है, दो एएमएफ के साथ खेल रहा है, एक डीएमएफ खिला रहा है। देखते हैं, डिफेंसिव टीम ज़्यादा लग रही है मुझे, तो हमको विंग से अटैक बनाने का कोशिश कर सकते हैं इस स्क्वाड के अगेंस्ट। अब देखते हैं, वो दो सीएफ खिला रहा है तो उसको भी एडवांटेज है, कोई काउंटर पे एडवांटेज ले सकता है वो दो सीएफ के साथ, क्योंकि हम एम्बापे खेल रहा है तो वो डिफेंस मुझे थोड़ा देखना पड़ेगा। Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está? Bienvenido. Me Mbappé निकल गया तो उसको पकड़ना मुश्किल है। Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente despejado y las condiciones climáticas son casi perfectas. चलो गाइस शुरू करते हैं आज का पहला मैच। होप्स के पहला मैच अच्छा जाए। Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nosotros aquí. Rumi camisa ya. En el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol. Un gran escenario para jugar al fútbol. Ah, Park Ji-sung, double touch. Un ambiente extraordinario. Nah, gracias. Pónganse cómodos, amigos. El partido ya se está jugando. Ken Brunos. Brasil contra Especia. Aleja el peligro por ahora. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol. Le bien y corta el pase. Intuyó el envío y se la jugó. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tienes que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Intenta un pase al vacío. Nice, Bruno. Well done. Park Ji-sung, बहुत बढ़िया पास. Ajá, intercepción. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en Fernández, el último momento fue imperdonable. ये जो मैं बिना कर्सर देखे पास देता हूँ ना, इसी के वजह से मैं गोल खा जाता हूँ, आधा गोल तो वहीं पे चला जाता है बिना कर। हल्ला, होला ब्रो लेट, हेलो सासु के ब्रो, वेलकम टू द स्ट्रीम। लेट नाइट स्ट्रीम कर रहा हूँ आज, इवनिंग को स्ट्रीम नहीं किया इसलिए लेट नाइट आया हूँ स्ट्रीम करने। ब्रो जेरार्ड और आर्नोल्ड पैक कर दिया मैंने, कर दिया पूरा ले लिया, बढ़िया। कितने में लिए, मतलब कितना कॉइन खर्चा हुआ? जल्दी मिला कि लेट से मिला? Le pega desde ahí. Good shot. Corner मिलेगा ओप्पो को। मैं क्या करता हूँ ना, मैं बिना कर्सर को देख ही पास कर देता हूँ कभी कभार, इसीलिए मेरा पास उल्टा पुल्टा हो जाता है। Tiene su segunda chance desde el corner. बट कोई बात नहीं, ninguno para el rival hasta el momento. ये पहले से ये मेरा आदत है। La saca justo con buen rechazo. Ojo que respondieron con una contra. No, ये देखो कितना लेट पास हुआ। No nos dan tregua. और पहले होना चाहिए था। ये शॉट आएगा बट मिस शॉट, वाइप आउट गया, वाइप आउट कर दिया। मतलब पहले पहले नहीं मिला क्या, लास्ट में मिला क्या प्लेयर? आई हेट दिस हेडिंग पास। नहीं नहीं, बहुत ही खराब शॉट। Se fue muy arriba del arco. अच्छा लास्ट में मिला इसलिए वाइप आउट करना पड़ा, कोई बात नहीं। कांग्रेचुलेशन टू यू फॉर गेटिंग दोस न्यू एपिक, जरूर उस एपिक को ट्राई करो और बताना कैसा खेलता है। Mbappé buscó la personal pero no pudo pasar, como le gusta encarar, es peligrosísimo. Tenía otras opciones pero bueno, digamos que no tomó la decisión más acertada. Nice defense. Le pegó. El pase no prospera. Están impresionados. अबे डियाज पीछे तो आ भाई। Diaby tenía la marca muy encima y en cuanto quiso girar la perdió.
Quizá era mejor descargar en un compañero. Los jugadores al vestuario porque el árbitro marca. First chicken 5000, then Gerard after 10000, then Arnold 13000 que liga. कोई बात नहीं, अगर तुमने पूरा वेकआउट कर दिया तो अच्छी बात है, बट मिलना चाहिए, पहले मिल जाता है तो पॉइंट्स बच जाते हैं. टुडे आई एम गोइंग टू ट्राई फर्नांडो टोरेस. Después de 45 minutos iniciales, Neymar. Todo se mantiene tranquilo. Esto está, Howard. Esto está 0-0. And Dembele. Let's go. Substitution for Brazil. Así vamos, en la segunda mitad del partido. Todo está demasiado igualado. Seguimos 0-0. Se lleva la pelota Dembélé. Qué bien cortó ese pase salvando a su equipo. Se anticipa y la aleja del área. Dembélé. Havertz. Si el pase es bueno puede ser. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Ok, it's a foul, but yeah, se gol karna thoda sa mushkil hai. Agar mujhe first hit Zirat de dete, main aur spin nahi karta. Wahi to bol raha hu. Le daría directo al arco. ¿Qué quieren que les diga? Striker, buena distancia y buen ángulo. Es una ocasión propicia. Oh, oh, guys, boom, Neymar Jr. in the house, Neymar Jr., goodness, bro, goodness. You can't ask more from Neymar after this shot. Por favor, para entrarle a la pelota. Can't ask more. Sabía en el momento en que la acomodó a dónde iba a ponerla. Impresionante. Entró, marcó, cambio acertado. Ahí va, tía. Beckham ka M position unlock ho gaya. Are OP. Mejorable. Amigos del fútbol, esto está 1-0. Nos tiene acostumbrados a este tipo de cosas. Cuando el equipo más lo necesita, siempre responde. A Beckham y MF que le gana más allá llega. Esta puede ser. Oh, nice save. OP goal. Thank you, Sasuke, bro. Neymar, it's called Neymar. Main shock, main bhi shock mein tha ki wo goal hua kaise. But that is how Neymar. Así va, saca el centro. Please. Pavar despeja lejos de su arco. Dembélé abre muy bien la defensa con este pase. ¡Qué impacto! Ojo. Come on, take the ball. Inzaghi, le faltó fuerza al pase y lo cortaron. La juega profunda. No, muy flojo el pase. Ahí está el pase, puede ser bueno o no. No se entendieron esta vez. Despeja sin contemplaciones. Mikel Oyarzabal. Oh, foul, how come? Are tum Xavi Alonso kyun nahi lete? Tum to QC pe khelte ho. Le lunga. 500 coin hai nahi na mere paas, isiliye. मैं सेव कर रहा हूँ अभी, मेरे पास 170 कुछ हुआ है. इसके बाद मैं शावी अलोंसो ले लूँगा, फिर शावी अलोंसो को टीम पे लेके आऊँगा. मैं अपने मेन टीम का मैनेजर बना दूँगा. डेफिनेटली आई विल टेक हिम, बट अभी मेरे पास 175 कुछ कॉइन्स है. वो 500 कॉइन जमा कर लूँ, इवेंट आएंगे ना तब उस पर ले लूँगा. Hay una modificación en el equipo. Es va a save porque le lunga Xavi Alonso. Pasa el hueco. Reciben zona peligrosa. Ah. Saca el pelotazo para los delanteros. Al ver que el equipo rival no te lastima, a veces te tentás en arriesgar de más.
pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota. ¡Cuidado! ¡Esta puede ser muy buena! ¡Qué siestita se durmieron los defensores! Se salvaron de milagro, ¿eh? Creo que todavía no salen de su asombro. Abre la defensa con un pase entre líneas. La filtra la carrera. Allí avanza con todo. Revienta el peligro y la saca violentamente. El árbitro marca el final. Se ha terminado el partido. Ganaron por la mínima diferencia. Un triunfo ajustado pero merecido. Neymar. Now let's watch the highlight of Neymar goal. Recibiendo su merecido reconocimiento. De manera injusta terminaron llevándose el partido. Es Neymar opinando. Una sola llegada les bastó para ganarlo. Neymar. Llegó el tiempo de despedirnos. Vivimos una gran jornada de fútbol. Mi querido Diego Latorre. ¿Y quién les habla? Rodolfo De Paoli. Gracias. Muy buenas noches y muchas gracias. क्या ही ओपी गोल आज का दिन का तो नहीं, आज का रात का स्ट्रीम का शुरुआत एक विन के साथ, और नेमार का क्या ही ओपी गोल, मजा आ गया। नेमार इज नीडेड। अब मुझे लग रहा है अगर मैं इस सीज़न अच्छा रैंक पकड़ लूँ तो नेक्स्ट सीज़न हम अपन एक शेड्यूल बनाएंगे जिसपे हम पेड रैंक पुश करेंगे अपने सारे भाई बंधुओं का। जो भी पेड रैंक पुश करवाना चाहता है वो हमारे साथ कांटेक्ट कर सकता है। डिस्कॉर्ड पे, इंस्टा पे, यूट्यूब पे तो नहीं कर सकता क्योंकि यूट्यूब पे आईडी पास नहीं दे सकते, और डिस्कॉर्ड इंस्टा पे कहीं पे भी आके डिस्कस करके पेड रैंक पुश कर सकते हो। उसका भी मैं सोच रहा हूँ, ठीक है। अगर किसी को लग रहा है कि कराना चाहिए तो ज़रूर। दिस इज़ अ गुड प्लेयर। 7144 रैंक, बट हाउ कम ही इज़ इन थ्री डिवीजन थ्री? ओके, बिकॉज हिज रेटिंग्स आर नॉट दैट अप राइट। 7000 ही था ना, मैंने सही देखा ना, मैंने गलत तो नहीं देखा। पता नहीं, मेरी आंखें कमजोर भी हो सकती हैं, बट दैट गोल वाज ओपी। आई लाइक नीमर। Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Tengan ustedes muy, pero muy buenas Messi noches. Messi is God. Los saludamos y le damos la bienvenida a esta transmisión. Déjenme decirle que aquí en el estadio hay un ambiente bárbaro. Hay muchísima gente Cristiano. Gritando y cantando. Messi y sí por momentos, créame, es ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables para disfrutar de este espectáculo. Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable. ¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol? Oh, this goalkeeper saved it, bro. El escenario perfecto para un partido como este. Come on. Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar. Okay, we have Maradona. Barcelona frente a Brasil. Brasil gana su primer tiro de esquina, el primero del partido. Come on. Fue un buen intento. Estuvo muy cerca de convertir. Me parece que no le pudo dar todo pues el efecto nice, que quería. Nice try. Pero igual fue muy buen remate. On target hota to aur maza aata. Target se upar chala gaya. Guys, stream pe jab aate ho rank dekhne ka maza leo, theek hai? And like subscribe karte rehna. Acha lage to. Decime una cosa, Diego. ¿Quién te parece que va a ser el jugador clave de este partido? Gianluigi Donnarumma, que casualmente tiene el mismo nombre que un legendario guardameta del calcio italiano. Y los dos se convirtieron en arqueros completísimos a temprana edad. Veremos si Donnarumma puede tener la misma exitosa que su compatriota. Condiciones no le faltan. Si me lo permitís, Diego, voy a coincidir con tu opinión. Es que... A ver, what is this nonsense pass? Camino al gol, camino a la gloria, se mete en el área.
अभी ये क्या पास था फ्रॉम कौन था वो आई थिंक दोनों रोमा था नहीं ये दोनों रोमा नहीं है रॉड्री है Atrevido como pocos, encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó al área con una facilidad sorprendente. No tardaron mucho en abrir el marcador. Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. Cabezazo terrible. Inmenso, descomunal. Quiero por favor. Esta no es una tajada cualquiera. Messi y el balón. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Park Ji-sun. ¿A dónde le pegó este muchacho? मैं किसको खिला क्यों रहा हूँ पता है अभी इसके इसके कंडीशन के अगेंस्ट में कोई कंडीशन अच्छा प्लेयर है नहीं जो फिनिशिंग अच्छा है अगर इसका फिनिशिंग ख़राब है मुझे पता है बट क्या करें अब इतने अच्छे प्लेयर भी तो नहीं है Envío profundo la carrera. Qué bien lo vio. Atención. Linda chance de gol. Puede ser. De Ligt reviente y la saca del área. Recupera, vuelve a tener la posesión. Muy atento para bloquear el pase. Ojo que la defensa está mal parada. Bruno Fernández. Ah, shot to acha tha. Qué buena tajada del uno. Ek bar fir se goalkeeper ka save aata hua. Qué calidad para atajar. Así se van preparando para su segundo corner. El conjunto rival todavía no tuvo ninguno a su favor. Maradona que tiene que ver. Ahí era. Ah, come on, bro. Y ahora se viene el contragolpe. Ahora todos a correr para atrás. Touch bhi nahi hua header. अच्छा पास Araujo la tira lejos de su campo. Le bien y corta el pase. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Rompió la defensa, tremendo. Elude y pasa. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Messi. No, offside नहीं है. हाँ, ये तो मैं सोचूं भाई, offside नहीं है कैसे? पहले ही भाग रहा था वो. Vio el desmarque, atención. Qué bien lo vio, justito. Buen corte, excelente. De Brig. Despeja ese balón que quemaba. Se ha terminado la primera parte, final de los primeros 45 minutos. Vivimos, sentimos, disfrutamos unos 45 minutos a puro fútbol, más que interesantes. Esto está 1-0 y con un final abierto, amigos del fútbol. No deben estar muy conformes con esta primera mitad. Parecían temerosos, sin iniciativa, sobre todo en ataque. No me sorprendería ver algunos cambios. Guys, don't forget to hit the like and subscribe button. We are so close to reach 2.27k sub goal. So, like wala button, subscribe wala button, zarur dabana. Koshish to puri ja rahi hai apan ki. Filhal abhi ek goal se piche chal raha hu. Bhai, yahan aana nahi hai yaar. Kam se kam draw bhi agar ho jayega ye match, to bhi mere ko benefit milega. Substitutions taking place. Comenzamos a vivir los segundos 45 minutos. Brasil se fue al descanso perdiendo por un gol.
y seguramente no estaba en sus planes. Ahora tiene que encarar este segundo tiempo con otra mentalidad, porque si se anima, lo puede empatar y hasta ganar. Intenta un pase al vacío. Y le pega al arco. Gol. Nice, yaar. Mujhe laga gol hoga. Par Dembele acha shot khel gaya. Goalkeeper ke pairon ke niche se ball gaya. Ye dekho, pairon ke niche se gaya. Estaba solo frente al arco y por supuesto no falló. Intuyó dónde tenía que ir el pase de su compañero. Y fue justo ahí. La combinación fue excelente. Pero me resulta llamativa la pasividad de la defensa dentro del área. Y pensar que estaba en el banco. ¿Qué me contás? Interception, ¿ve? Entró con el pie derecho. Apenas tocó la pelota, chau. Ya estaba festejando su gol. Increíble. Se reanuda el encuentro con un empate en el marcador. Es un partido muy parejo entre dos de los mejores equipos. Con tantas figuras desequilibrantes, podría pasar cualquier cosa. Fernando Torres. Salen de contragolpe. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último. ¡Le pegó al arco! Uf, thank you. Linda chance de gol, puede ser. Ojo con esta barrida. La pelota la maneja Fernando Torres. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Linda pelota, qué bien lo vio. Romario. Decide abrirla por la derecha. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Romario. Qué salida en falso, por favor. Abre la defensa con un pase entre líneas. Revienta la pelota sin sutilezas. Scholes nunca pudo ponerse de frente al arco. Es mérito del marcador. Pase al hueco. Gran pase sorprendiendo a todos. Gran intercepción, brillante. Hay que darle mérito a estos jugadores por el ímpetu, el coraje con el que siguen buscando el triunfo. No se conforman con el empate. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Es un pase que rompe la defensa. Intercepta y se queda con la pelota. Intuyó el envío y se la jugó. El árbitro marca al final. Se ha terminado el partido. I don't mind about this game. Y termina empatado el partido, amigo. Robbie White achhi baat hai. Igualdad en el marcador, ha sido un encuentro apasionante. Harne pe bahut loss hoga na, draw pe 5 point minus hoga koi baat nahi. Increase diya. Acha wo opponent acha tha na, 7000 wala opponent tha. नहीं, मैं ओपोनेंट को एक बार चेक कर लेता हूँ. ओपोनेंट 7000 का रेटिंग का ही था. मैंने हाँ, ये 7144 रैंक करंट डिवीजन 3 पे उसका 7000 हो गया रैंक. वाह भाई, पता नहीं कैसे वो 7000 रैंक. शायद 1400 के आसपास बैठा हुआ होगा. और 1400 पे आसपास बैठेगा भी तो भी डिवीजन 3 पे 7000 रैंक पे कैसे पहुँच गया. साहब कुछ गड़बड़ लग रहा है मामू. लाइक सब्सक्राइब करते रहो गाइस. डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक एंड सब्सक्राइब बटन. इंस्टा पे जरूर ज्वाइन हो जाना. ये लो इंस्टा का लिंक दे रहे हैं, जरूर ज्वाइन हो जाना. एंड हाउ मच सब वी नीडेड टू रीच 2.27 के, एक बार चेक करते हैं.
ज़रूर चेक करना ज़रूरी है. ओके सिक्स मिनट सिक्स मोर सब्स टू रीच 2.27 के सब गोल. तो फटाफट आ जाओ सब लोग, लाइक सब्सक्राइब कर दो. ये अच्छा था प्लेयर, अच्छा था, अच्छा रैंक का प्लेयर था, उसने गोल भी पहले पहले कर दिया था. और थैंक यू मैं वहाँ पे मैंने एक गोल कर पाया वो उसको ड्रॉ करने के लिए, नहीं तो बहुत माइनस हो जाता. कुछ मैचेस हारने वाले मैचेस अगर ड्रॉ पे भी कन्वर्ट हो जाए ना, दैट देन ऑल्सो इट इज़ अ गुड थिंग. तो उसे क्या है ना, मोरल डाउन नहीं होता. साथ में अपना रैंक भी डाउन नहीं होता, रेटिंग भी अच्छा चलने लग जाता है. तो ड्रॉ करना भी एक अच्छी चीज़ है, तो इसलिए लास्ट मैच ड्रॉ करने से भी मेरे को अच्छा लगा कि मैंने ड्रॉ कर दिया. सेकंड हाफ में गोल मार के मैंने ड्रॉ कर दिया मैच, प्लस 5 मिले क्योंकि रैंक अच्छा, रैंक का प्लेयर था. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches. Hoy tenemos un clima más que agradable y cabe destacar que no hay ni una sola nube. Igual que ustedes allí en sus casas, acá en el estadio hay una expectativa enorme por ver a estos dos grandes equipos en el campo de juego. Así que esperemos que hoy sea una gran fiesta del fútbol. Ojalá los protagonistas estén a la altura de semejante marco extraordinario. Un gran escenario para los jugadores que nos deleitarán hoy con su fútbol. Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar. Brasil frente a Arsenal. Díaz, ojo que la defensa está mal parada. A ver, Díaz, come on, yeah. Short, le qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. एक दो टच ज्यादा लेता है डियाज. ड्रोगबा नो लो पुएदे क्रेयर. रेमाते फुए सोबर्बियो, पेरो लो देल आर्केरो एस पारा अप्लाउडिर दे पिए. इंटेंटा अलेजार एल पेलिग्रो दे सु आरिया. ओजो के रेस्पोंडियरों कोन उना कॉन्ट्रा. अच्छा डिफेंस. दे उन आर्को अल ओत्रो. नो नोस दान ट्रेगुआ. साका एल बालोन य अलेजा एल पेलिग्रो. जाओ मारियो. Brillante, hoy metió el disparo. Salvó al arquero sin ninguna duda. Ese disparo tenía destino de gol. Ocha nive, corner milega, I think so, pata ni. Corner to mila hai, Maradona. Se dieron vuelta las cosas y ahora quedaron muy expuestos atrás. Park Ji-sun y la salida. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Ahí va, puede tirar. Gol, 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 gol. Quick counter pe goal kar gaya. Gol del Arsenal. La verdad, estamos sorprendidos. La puso en un lugar inigualable. Yo creo que le quedó servido el remate otra vez. Nice save. Hello Ship, by welcome to the stream. Thank you for joining. João Mario hizo todo bien. Nada que reprocharle. Todo mérito del arquero. Buscará el corazón del área, seguramente. Pele, hay jugadores con buena altura. Rudiger llega y despeja. Dispara al arco. Pero good one, favor, not bad. Así no se puede, hermano, no, así no. Está claro que quieren aprovechar el desorden que hay en la defensa. El arquero no la pasó nada bien con ese remate. Diaby. Está solo.
busca la jugada. La abre al sector izquierdo, buen pase. Bruno Fernández le saca la pelota y corta la jugada. Allí va. Nice, come on boys, come on. Well done. Golazo maestro, genio. Donnarumma. Well played. El genio del fútbol mundial. And Maradona. Donnarumma, Maradona. Well played. De nuevo igualados. Qué bien le entró esa pelota, imposible para el arquero. La colocó bárbaro, pero bárbaro, bien lejos del arquero, como tiene que ser. No sé si la quiso poner ahí, eso, quién lo sabe. How come that defender didn't touch the ball? Señoras, señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tantos. Yep, había chances de que empataran y estos muchachos no dudaron a la hora de definir. Ya tienen la pelota otra vez. Ah, mayor lego ya. Se fue muy arriba del arco. Esta puede ser una advertencia para el rival, de lo peligroso que es este equipo cuando se lanza al contraataque. Dejo que es que es lag, marcación. La juega profunda. Señoras, señores, amigos del fútbol, aguanten corazones, aguanten. Por ahora, el partido está en su primera mitad porque se ha terminado la primera parte. Un interesante primer tiempo nos han regalado estos dos equipos. Hubo ocasiones, goles, momentos de buen fútbol. 1-1 en el descanso y todo indica que vamos a tener un segundo tiempo prometedor. Ahora sí, el señor Diego Latorre. Ahora es capitán Gulto Ayani. Que la torre aún es. Bastante entretenido, con ocasiones en ambas áreas, dos goles y pasaje de buen fútbol. Ojalá sigan así en el complemento. El partido está 1-1. Nos espera un segundo tiempo emocionante. Acomódense en el sillón y no se muevan de allí, porque el segundo tiempo ya está en marcha. Brasil sale a jugar los segundos 45 con otros nombres. Me parece que estaba cantado el cambio. Drogba, a ver esta. Si meten una buena contra puede terminar en gol. Intenta jugar por afuera. No, no. Flojito el pase. Vio el desmarque, atención. Diaby la recibe abierta. La tiene pegada al botín. Envío profundo a la carrera. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol. Abre la defensa con un pase entre líneas. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. ¿Kahan bhaag raha hai tu, Michael? LWF chhodke tu kahan ja raha hai? Para cortar. Reciben zona peligrosa. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. CMF me khelne ko aa jata hai. Chhodu gayi ka. Muy inteligente para recibir a espaldas de la defensa. Pase largo al hueco. João Mario. Fernando Torres y la pelota. Está atento y corta. Anunció el pase. Ay. Y se interpuso bien en la trayectoria. La filtra la carrera. Le pegó al arco. No pensó me metarne wala hi tha. Dekh ke samajh gaya main. Ek banda defense mein atka hua hai bhai. Dilip kahan bhag raha hai pata hi nahi chal raha mujhe. Build-up player होके भी साला पीछे खेलता है, आगे जाता है. Ahora nuevamente están ganando el partido. Pegó el palo. Lo venció el arco. Increíble lo que perdieron. ¿Cómo lo perdonaron? Muy buena respuesta del equipo. A pesar de ir perdiendo por un gol, tienen que seguir por el mismo camino. Arsenal realiza otra modificación. Rodrigo hace su presentación en el encuentro. Se veía venir la variante. Este cambio le va a dar más aire arriba para seguir apretando. Están decididos a estirar la diferencia. Llega justo para interceptar. Intuyó el envío y se la jugó. Siguen arriesgando sobre el final, a pesar de estar en ventaja.
David. Palo, reventó el arco. Despeja sin contemplaciones. Atención, que ya le pegó. Sin problema la tajada del arquero. Impresionante. Arquero, que enorme reflejo para reaccionar. ¿Ahora qué tan caro que? Short to men tequila. O apetro para tener que llegar Benita. Brasil tiene su segunda chance desde el córner. Van dos para el conjunto rival. La saca justo con buen rechazo. David. Amigos del fútbol, estamos ingresando en el tiempo adicionado. Nadie levantó la bandera, puede ser el gol. ¡Upa! Aguanten, corazón. El árbitro mira el reloj. ¿Qué marca el reloj? Que es el final del partido. Se ha terminado. Ha sido un encuentro cambiante. Estuvieron cerca del empate. Well played, opponent. Usne acha time pe acha goal kiya. 14 point minus. Ek aur match haar gaya. Non team leke khel raha hai kya and attack par kisun. ये क्या प्लेयर है बे पुलसिक एलडब्ल्यू पे खेल रहा है बट पिन पॉइंट क्रॉसिंग ही नहीं है इसके पास शोमो कहीं का पेड्री का भी कंडीशन सी पे है प्रॉलिफिक विंगर चाहिए भाई इसी को ले लूं क्या करना पड़ेगा हार नहीं सकता वे तीन तीन शॉट भी तो मिस हुआ वहां पे हेडर बार पोस्ट पे लगा वो शॉट मिस हुआ पहला रूमी का लॉन्ग रेंजर गोलकीपर ने सेव किया कमबैक करा लेकिन ड्रॉ नहीं करवा पाया और वहाँ पे डिफेंसिव डिफेंस में मुझे डिलीट को हटाना पड़ेगा परफॉर्मेंस ख़राब हो गई है उसकी 90 पॉइंट्स पे स्टैमिना डाउन जा रहा है बिल्डअप में और कौन अच्छा खेल सकता है बस्तानी को तो मैं खिला ही रहा था बस्तानी का भी कंडीशन अभी सी है अबे मेरा रैंक घट क्यों नहीं रहा बढ़े जा रहा है कितना समझ में नहीं आया मेरा 1200 पे आने के बाद भी 1,00,000 दिखा रहा है आई डोंट नो व्हाई ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol. Le damos una cálida recepción a esta transmisión. Es una noche con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable. Las condiciones perfectas para jugar al fútbol. Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante encuentro. Un formidable estadio, de los más impresionantes en esta parte del mundo.
Para los que recién prenden la tele, la pelota acaba de pegar en el palo. De Ligt revienta y la saca del área. Se lanzan con todo en la contra. Aprovecha la posibilidad. Messi. Messi. Dispara, está. La pelota se va muy desviada. Pela ya el bar por usted la gaga, es counter, pero. El espacio y no lo dudó. El tiro se fue alto, pero está bien que pruebe así desde afuera. Di María, Rummenigge, Mbappé. Comenta Diego Latorre. A propósito, Diego, ¿quién va a ser el jugador distinto hoy? Matic de Ligt. Creo que nunca he visto un defensor tener un ascenso tan meteórico como el suyo. Es un futbolista fenomenal que parece estar muy por encima de su edad. Tiene la compostura y la confianza de un jugador veterano. ¿Qué me estás diciendo, Diego? ¿Vamos para el 0-0? ¿Será malo el partido? Quiero creer que no, ¿eh? Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Abre la defensa con un pase entre líneas. Pas mis cardia. Salen de contragolpe. Del Piero. Está atento y corta. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el offside. Último momento fue imperdonable. No offside. Pases rápidos y precisos. Así es como se juega. Di María. Isme Di María casual que hace hoy, guys. वो तो बॉल लेके भाग रहा था भाई. कोनामी का कुछ सीन समझ में नहीं आता मुझे. फाउल का सीन muy atento para bloquear el pase. Avanza bien con el balón por la derecha, a ver qué intenta. Del Piero llega justo para interceptar. Intuyó el envío y se la jugó. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. La entrada es dura. El árbitro da tiro libre. Le faltó fuerza al pase y lo cortaron. La filtra la carrera. Ah. रोमी बॉल लेने के लिए रहना चाहिए. वो पीछे जा रहा है डिफेंडर का. फाइनल दे लॉस प्रिमेरो 45 डिफेंडर के पीछे जा रहा है बॉल रिसीव करने के लिए. Y Diego, ¿qué te pareció esta primera parte? Brasil arrancó con muchísima intensidad. Parecía que se llevaba por delante al rival, pero no concretó ninguna de las situaciones y después se fue desinflando. Quizás en la segunda mitad afinen la puntería. La gente vino a gritar goles, a sentir emociones. Esperemos que llegue en la segunda parte. Por ahora esto está 0-0. Ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando los segundos 45 minutos. Vamos a ver cuál de los dos técnicos supo aprovechar mejor el entretiempo para hacer los ajustes necesarios. Esto sigue 0-0. Y si no vemos un cambio significativo, nos vamos a ir a casa sin goles. Dembélé. Havertz. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Trata de alejar el peligro con el despeje. A ver esta, si meten una buena contra puede terminar en gol. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara... Metió el disparo. Ah, nice save, Donnarumma. Well played. Sin complicarse.
Envío profundo a la carrera. Es un pase que rompe la defensa. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Gran pase a través de la defensa. Neymar. Chalo. A mí khelte chai. Shihab Ahmed only friendly members friendly match hobe. Subscriber friendly match hocche na. Only members friendly. Excelente jugada. Thank you for joining Shihab bhai. Aceleraron en el momento justo. Ah, namra rank push korchi tai. তো যারা স্পন্সর আছে তাদের সাথেই ম্যাচ হবে আদারওয়াইজ সাবস্ক্রাইবার ফ্রেন্ডলি হবে না এখন যা estaba encima নেইমার কা আচ্ছা গোল নিকালা কিতনে মিনিট হো গে ডিফেন্স মে চলে যাও কে ট্রাই তো করনা চাহিয়ে না বেকার মে রিস্ক লেকে কে ফায়দা Se viene la modificación antes de reanudar el juego. Brasil pega primero y se pone 1-0. ¿Quién otro podía hacer el gol? Es el hombre que marca la diferencia. ¡Epa! Con todo abajo acaba de salvar a su equipo. Fernando Torres. Buen envío para él. Offside lo que ya me dio pata chal gaya. Torres pele kuch kiya tha isliye. अच्छा डिफेंडर उसने डिफेंस किया है Valverde Hakimi corre a toda velocidad por la derecha balón largo por arriba Sin dudas, con eso se cerraba el partido. Si convertía, aseguraba el partido. Debe estar muy decepcionado. Maradona. Y siguen chocando contra el paredón. Así va a ser difícil, muchachos. Todo el banco pide la hora. ¿Cómo lo sufren? Lee bien y corta el pase. Sí, excelente anticipo. No, muy flojo el pase. Qué siestita se durmieron los defensores. Se salvaron de milagro, ¿eh? Creo que todavía no salen de su asombro. Intenta un pase al vacío. Nice. Cuando el árbitro sopla fuerte el silbato, decide marcar el centro central. Se ha terminado el partido. No sufrieron en su área y golpearon en el momento justo. Tampoco le sobró nada, cierto, pero realmente ganaron bien. Neymar recibiendo el premio. स्टील एक लग दिखा रहा है रैंक अपडेट ही नहीं हुआ Guys, don't forget to hit the like and subscribe button, okay? Like, subscribe karte rehna. क्या होगा अगर वोमेन कार्ड भी आने लगे गेम में ये तो मैन है वोमेन का भी गेम आना चाहिए भी है ना ड्रैकुला एम्परर हेलो भाई हेलो ड्रैकुला एम्परर भाई वेलकम टू द स्ट्रीम थैंक यू फॉर जॉइनिंग कैसे हो स्वागत है लेट नाइट रैंक पुश पे
लास्ट मैच में नेमार ने गोल किया था, लॉन्ग रेंज, लॉन्ग रेंज तो नहीं, बॉक्स के थोड़ा सा बाहर से किया था, बट ठीक है, थोड़ा सा बाहर भी नहीं, आई थिंक बॉक्स के अंदर से किया था। लकी था कि ओपोनेंट का भी बार पोस्ट पे लगा, मेरा भी बार पोस्ट पे लगा, उसके बाद थर्ड टाइम्स मुझे मिला तो मेरा गोल हो ही गया, वो भी बार पोस्ट पे लग के ही गोल हुआ। डिविजन मैच খেলছিস? আমি ডিভিশন পুশ করছি, 2000 যাওয়ার ইচ্ছা আছে এবার, সো অনলি ডিভিশন ম্যাচ খেলছি আর মেম্বার্স ফ্রেন্ডলি খেলছি, যারা স্পন্সর আছে তাদের সাথে ফ্রেন্ডলি ম্যাচও খেলছি। অ্যান্ড যারা যারা স্পন্সরশিপ নিতে চাও গাইজ, জয়েন বটন দিখ রা হোগা তুম লোক কো উপর মে সাবস্ক্রাইব বটন কে ওয়াঁ পে ভি ক্লিক কর সকতে হো। অ্যান্ড স্ট্রিম ল্যাব নে लिंक भी दिया है, उस लिंक पे क्लिक करके भी मेंबरशिप ले सकते हो एंड स्पॉन्सर बन सकते हो, फ्रेंडली मैच कभी भी खेल सकते हो, कोई इशू नहीं है। सो स्वागत है हमारे स्पॉन्सरशिप में भी। टिल देन ओनली रैंक अनलेस एंड अनटिल आई रीच। डिविजन मैच कत स्क्रिप्ट হচ্ছে? स्क्रिप्ट तो থাকে, स्क्रिप्ट নিয়ে তো আর বলে লাভ নেই, স্টার বয় স্ক্রিপ্ট নিয়ে তো আর কী বলবে, যেগুলো ম্যাচ স্ক্রিপ্ট হবে সেগুলো তো মোটামুটি হারা যায় বা জিত বা ড্র হয়ে যায়, উপায় থাকে না, এই জন্য বেশি ম্যাচ খেলতে হবে। স্ক্রিপ্টেড ম্যাচগুলোতে তুমি কিছু করতে পারবে না, সব সেগুলো নিয়ে কথা বলেও লাভ নেই, স্ক্রিপ্টেড যখন হয় তখন বোঝাই যায় ম্যাচগুলো, সেই ম্যাচগুলোকে স্কিপই করতে হবে, উপায় নেই। Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches. Next match is with Starboy. Tenemos un cielo totalmente despejado y las condiciones climáticas son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han colmado el estadio. Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nosotros aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol. Un gran escenario para los jugadores que nos deleitarán hoy con su fútbol. Va a comenzar el partido. Gol, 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 una maravilla en la definición, un verdadero golazo. Un comienzo tremendo de la mano de este genio. Sencillamente brillante. Siempre un paso por delante del resto. Siempre más veloz, más astuto. Está jugando su partido desde antes que los demás. ¡Qué pedazo de gol hizo! ¡Todo mérito suyo, maestro! Se metió dentro de la jugada. Pero si tú tienes buenas cartas en tu equipo, hamesha ben advantage milta. Con un comienzo así puede pasar cualquier cosa. Empezaron con muy buen ritmo, pero todavía falta mucho. Estuvo firme, sólida la defensa, pero ojo, que este es bravo, le gusta encarar. ¿Qué hago, Rome? From where I'm taking the shot. Ojo que la defensa está mal parada. Di María. Di María comanda el ataque por el sector izquierdo. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Abre la defensa con un pase entre líneas. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento. Di María. Nice. কিউসিতে ডিফেন্ডার উপর চলে যায়, কি করে খেলো তুমি ভাই? ডিফেন্ডার উপরে যায় সেটা তো ঠিকই, ওটাই অল্প মেনটেন করতে হয়, তার জন্য অনেক ম্যাচ হারতেও হয়, এই যে এই ধরনের প্রবলেম হয়, বাট কোনো ব্যাপার না, ওটা এক দুটো বার হয়, ডিলও ভালো খেলছে, উপায় নেই। Not bad. কারণ আমি এখন একে চেঞ্জ করতে হবে ডিলিটকে, puede que haya tenido otras alternativas, pero probó la individual y le salió bien.
Una vez que entró al área, solo fue cuestión de colocarla lejos del arquero. Hicieron el gol necesario para ponerse en ventaja y para poder serenarse. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Vinicius Junior recibe con peligro. Modric. Lo está atento y corta. Intuyó el envío y se la jugó. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara posibilidad de gol. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Ah, sí. Y aleja el peligro. Ese cara, ese acha chance no me llega el game. Perdido la pelota y enseguida la recuperan. No, muy flojo el pase. I missed the chance of goal. Rodri. Bruno Fernández. La juega profunda. Qué buena pelota, amigos. Aprovecha la posibilidad. Díaz also misses. Position and LBC quiere tai bollam. Posición en el bici, tú me quedo. Otro palo, no es malo. A mí, que si te dije, que si te dije, hallo, que si te jitlo, que si te. Ay, no, que si te quedo, defender o por ya. Ah, no, está fuera. Final del primer tiempo. Maintenance. Hemos visto un primer tiempo muy interesante, muy atrapante, con tres goles y una ventaja mínima. Veremos qué pasa en la segunda parte. Creo que la palabra que mejor describe a esta primera mitad es impredecible. Si bien el equipo se va al descanso ganando, no hubo una diferencia abrumadora, mucho menos. Fue todo bastante equilibrado. Mistake con la mami. Habit to change el holo na. Stunning shot en la segunda mitad del partido. Y habit to change cobre obviamente. Perdiendo por un gol. Y seguramente no estaban sus planes. Ahora tiene que encarar este segundo tiempo con otra mentalidad. Porque si se anima, lo puede empatar y hasta ganar. Intercepta el saque de banda y gana la posesión. Abre muy bien la defensa con este pase. Abe, ye Neymar kya kar raha hai bhai? Bar bar ball miss kar deta hai. Teen char match mein aisa ho gaya ki throw pass mein Neymar missing the ball. Rodrigo. Lo. Bruno Fernández. Dembélé. Ninguno se achicó. En el uno contra uno y el defensor terminó ganándole el duelo. Pasa el hueco. Estos tipos de jugadores no se achican. Esta vez perdió, pero lo va a volver a intentar. Envío profundo a la carrera. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Cuidado, esta puede ser muy buena. Pasa atrás y a reiniciar el ataque. Vinicius Junior. Es un pase que rompe la defensa. Centro al corazón del área. ¿O con ese player también? Se anticipa y la aleja del área. Fue bueno el intento de meterse al área, pero se la cortaron justito. Se metió por donde más gente había y la jugada se terminó ensuciando. No había mucho para hacer. Linda pelota, qué bien lo vio. Malik que le ঠিক করে নিয়েছি. Malik করে ঠিক করে নিয়েছো কি জিনিস ঠিক করেছো?
আমারও হ্যাবিট ছিল, এখন অভ্যেস হয়ে গেছে, স্ট্যান্ডিং শট করি না বলতে পারো। আচ্ছা আচ্ছা আচ্ছা, ওটা আচ্ছা, আমার হ্যাবিটটাও রয়ে গেছে, এটা ঠিক করতে হবে। এবার কিছু হাভার্টস, গ্রান পাস আ ট্রাভেস দে লা ডিফেন্সা, সেন্ট্রো দে ট্রেমেন্ডো ক্যাবেসাসো, নাইস প্রো, নাইস ওপি, দেখেছি চেটটা। আমিন রশিদ, হ্যালো হ্যালো আমিন রশিদ, ওয়েলকাম টু দ্য স্ট্রিম, রিমেম্বার মি, আই রিমেম্বার ইওর নেম। সুনিদা ই ভুয়েলতা ভিব্রান্তে আহোরা এস্তা পারা কোয়ালকিয়েরা কোয়ান্দো এল কন্ট্রাটাকে এস জুগাদো con inteligencia y velocidad en medio gol. Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha, sabiendo cómo maneja la contra este equipo. ¡Qué partido tan cambiante! Las cosas están igualadas otra vez. Brasil ahora tiene todo a su favor. Opíchilo golza. Thank you, Drácula, bye. Thank you. Este es el momento. Appreciate করার জন্য অনেক অনেক ধন্যবাদ। Yar, come on, yar. Gol, sabe. El arquero volvió a exhibir sus grandes habilidades para atajar. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. La filtra la carrera. Qué bien puso ese balón. El árbitro marca al final. Se ha terminado el partido, final del encuentro. Pues Batni, I'm happy with the draw. El partido, amigos del fútbol, a pesar de la igualdad en el marcador, ha sido un encuentro apasionante. Hay que hacer una mención especial para el fair play. I'm happy with the draw. Porque harness se bahut minus hota hai. Increase mila bhai, thank you. 5 increase hua. Aaj ke division 4 do times relegation hoy, division 3 পৌঁছলাম, আজকে ডিভিশন শুরু করেছে, তা এখন কত রেটিংয়ে আছো? আমার তো ডিভিশন শুরুতে আমি 60টা ম্যাচ হেরে গেছিলাম কাল পরশু দিন, গতকাল তার আগের দিন আমি ডিভিশন শুরু করেছিলাম। প্রথম স্টার্টিংয়ে আমি কন্টিনিউয়াসলি ছটা ম্যাচ হেরেছি, ছোটো ম্যাচ হেরে গেছি, ছোটো ম্যাচ হারার পরে গিয়ে একটা ম্যাচ জিতলাম, তারপরে আবার দুটো ম্যাচ হারলাম, তারপরে আজকে দুটো জিতেছি। তো অনেক টাফ কম্পিটিটার আসছে, ডিভিশন 3 উঠলাম আজকে। আচ্ছা 1200 রেটিং, ঠিক আছে ঠিক আছে, তাহলে আজকে উঠলে আর কালকে পুশ, আজকে যদি পুশ না করো তাহলে কালকে পুশ করতে হবে আরও। ডিভিশন 4-এ দুবার ডেলিগেশনে গেছো, আমি ডিভিশন 4-এ ছিলাম, আমি ডিভিশন 4-এ ডেলিগেশনে যাইনি, আমি ডাইরেক্ট ডিভিশন 4 ক্লিয়ার করেছি, আর তারপর ক্লিয়ার করার পরে আমি কন্টিনিউয়াসলি ছটা ম্যাচ হেরে গেছিলাম ডিভিশন 3-তে। শ্রীরাজ, শ্রীরাজের সাথে ম্যাচ, ম্যাচ ড্র হলে প্রবলেম নেই, ড্র হলে অ্যাটলিস্ট মাইনাস থেকে বাঁচা যায়। Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol. Le damos una cálida recepción a esta transmisión. Es una noche con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable. Las condiciones perfectas para jugar al fútbol. Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante encuentro. Es un estadio muy imponente, el escenario perfecto para un partido como este. A los que recién se suman a la transmisión, ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando este encuentro. Pase al hueco. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario.
La juega hacia adelante. Está atento y corta. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Rubén Higué. Llega justo para interceptar. Intuyó el envío y se la jugó. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol. Lee bien y corta el pase. Sí, corner excelente anticipo. Leo buscar card pecho a aquel PUDW teque. Leo bajalo que le, inconsistent player. এই পিউডিডব্লিউ থেকে ওয়ার্ড পোস্টে অ্যান্ড টোটেনাম সিবি পেয়েছে ওয়ার্ড পোস্টেটা ভালো আর টোটেনাম সিবিটাও ভালো খারাপ না ট্রাই করো নিজের মেইন টিমে অনেক ভালো খেলবে আমি পাইনি আমি ডিএমএফটা পেয়েছিলাম saca la pelota y aleja el peligro se dieron vuelta las cosas y ahora todos a correr para atrás Cuidado, esta puede ser. Allí va, le da de ahí. Vete que se escucha un teléfono. Estuvieron cerquita de marcar. Al final fue un buen remate. Si convertía, estaríamos hablando de un golazo. De Ligt, corta el pase y tranquiliza. Linda pelota, qué bien lo vio. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Odegaard. Intercepta y se queda con la pelota. Intuyó el envío y se la jugó. Desmarque, atención. Hernández. La revienta. Largo pelotazo a dividir. Envío profundo a la carrera. Adivinó la intención y se interpuso justito. La juega bien hacia adelante. Maradona. Recupera la pelota. Bruno Fernández. Es un pase que rompe la defensa. ¡Qué impacto! Esta jugada fue brillante, gran disparo. Qué bien aprovecharon el espacio que se generó detrás de la línea de la defensa con ese pase por. El árbitro mira el reloj. Nosotros también. Leo en wide post. Calachi, Leo 2-16 match, 12 goals, 6 assists. Leo 16 match, 12 goals, 6 assists. Anek bhalo. Leo actually bhalo player. Speedo ache, sab kichui ache. Y con una segunda parte que promete mucho, amigos. 0-0, esperemos que lleguen las emociones y ojalá gritemos goles. Ahí, Leo está bien. Pero inconsistent, así que cuando Leo el condición está bien, ya está bien, ya está bien, ya está bien. Ya estamos disfrutando la segunda parte de este encuentro. Quiero creer que esto no va a terminar. Opponent thinks he is a clever player. Vamos a darle emoción a los Abhi ek gol khayega to uska sara hakri nikal jayega. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Havertz. Neymar. Llega justo para interceptar. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Rodri. Abre el juego por la izquierda. Saca el pelotazo para los delanteros. Muy flojo el pase. Se empiezan a escuchar los murmullos de la gente. Neymar. La abre al sector izquierdo. Buen pase.
No, muy flojo el pase. Calhanoglu. Mbappé. Elude y pasa. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Havertz. Vuelve a jugar hacia adentro. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Abre muy bien la de impresionante disparo. No, ab iski hackeri nikal jayegi. Whole player MF khelte parbe na. First time dekhlam erokom card only CFN LWF khele. Second period W khola nahi khola beta. Ninguna responsabilidad del arquero. La colocación de ese remate fue perfecta. Ab isse ek hi dimag khel raha hai mera rank pe. এমনও রাফায়েল লিওর পজিশন ওরকমই চলে ফুল প্লেয়ার হলেও এল ডাব্লিউ এফ আর সিএফই ঠিক আছে ওর জন্য স্পিড আছে তাই তো দ্যাট ওয়াজ ফার্নান্ডো টরেস নাইস ওয়ার্ক ফিনিশিং আচ্ছা তা লিও কার্ড বললাম ভাই আমি ওটাই বলছি লিও রাফায়েল লিও বলছে তো Se pone de nuevo en juego el balón. Están 1-0. Se hizo esperar, pero se pusieron en ventaja. ¿Cuidarán el resultado sabiendo que no queda tanto por jugar? No, muy flojo el pase. Gran pase a través de la defensa. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Se lanzan con todo en la contra. Mbappé. Mbappé. Ya no tiene sentido mantener una estrategia conservadora. Hay que sumar gente en ataque, poner la pelota en el área como sea y buscar el empate. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. ¡Foden! ¡Es gol, es gol! ¡Sí, gol! Sí, kuch nahi bol sakta, bhai. Is gol ke liye main kuch nahi bol sakta. Lo consiguió y están de nuevo igualados. Hello Elias bro. Recuperaron la pelota. Hello Lakshin bro. Dada Astor at of the keeper. Rat of the name at least has got it. Perfecto. Se reanuda el encuentro con un empate en el marcador. ¿Podrán sostener el esfuerzo para quedarse con todo después de haber conseguido el empate? Se lleva la pelota Dembélé. Le ponen el cuerpo y pierde la pelota. ¿Contarán con alguna chance más para romper el empate? Puede que haya sido la última. No, muy flojo el pase. Intenta un pase al vacío. Saca el balón y aleja el peligro. La recupera rápido. Así es como se tiene que hacer. La tira lejos de su campo. Calhanoglu. Dispara. Another draw match. 5-4. Señoras, señores, el ভালো আছি রে সৌম্য ভাই ভালো আছি তুমি কেমন আছো ইউরোডাবল থেকে ওয়ার্ড পড়ছে এন্ড টোটাল সিবি পেয়েছি হ্যাঁ সেটা তো শুনলাম ভালো হয়েছে কংগ্রেচুলেশন ফর দ্যাট En el marcador, Recordro. Increíblemente, el gol partido de hoy terminó este. Sin tarjetas. No hubo amonestados en ninguno de los dos equipos. ¿Qué te pareció el partido? मैं डिफेंसिव होके भी ऑफेंस ऑफेंसिव पे गोल खा गया पता नहीं क्या कर रहा था बहुत टाइम बाद माइनस मिला दो मैच ड्रॉ हुए थे तीन दो मैच ड्रॉ हुए थे ना दो मैचों में प्लस मिला था मेरा आदत ख़राब है मैं गोल खा जाता हूँ ये आदत ठीक कर लूँगा ना तो मैं भी अच्छे रैंक पे बहुत जल्दी जल्दी पहुँच जाऊँगा और पासिंग जो ख़राब पासिंग पास ख़राब पासिंग की वजह से भी गेम हारता हूँ मैं गाइस लाइक वाला बटन दबा देना अगर अभी तक नहीं दबाया तो सब्सक्राइब भी कर लेना तुम लोग अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंडली मैच नहीं होगा मेंबर्स फ्रेंडली ही होगा सिर्फ
रियल मैड्रिड 72,000। मेरा रैंक कितना हुआ, इम्प्रूव हुआ क्या? इम्प्रूव कहाँ होगा, माइनस ही तो हुआ है। फिर भी ठीक है भाई, ड्रॉ पे फिर भी दिल ठीक रहता है, हारने पे बहुत ख़राब लगता है, माइनस मिलते रहते हैं, और वो भी दो तीन मैच एक साथ हार जाओ तो और भी ख़राब लगता है। ये गर्मी के टाइम पे सर्दी लगने का माहौल है क्या? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches. Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente despejado y las condiciones climáticas son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han colmado el estadio. Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nos... ¡Palo! ¡Reventó el arco! Te voy apurando un poco, querido La Torre. Para vos, ¿quién va a ser el jugador clave de hoy? Yo tengo ganas de ver a Rodri en acción. Fue uno de los volantes más codiciados de Europa cuando estuvo en el mercado. Muchos lo veían como un componente integral de la próxima generación de mediocampistas españoles. Es fantástico ver cómo protege la pelota, aportando equilibrio y contención al equipo. Opino igual que vos, Diego La Torre. ¡Sale! Oh. Es gol que hago, lo que guys. Sencillamente espectacular. Déjame mirar el gol, no te voy a poner el contexto, stunning shot porque el encuentro literalmente acaba de empezar. Una genialidad de un jugador formidable. Aquí lo ven para todo el mundo con esta jugada ya típica. Quedan de contraataque, liquidan a todos. Es muy difícil atacar a este equipo porque no admite margen de error. Ante la primera oportunidad sale de contra con una velocidad explosiva. No te podés confiar ante un rival así, es peligrosísimo. Con un comienzo así puede pasar cualquier cosa. Salieron a comer. Leva y magia. No me sorprende, nunca se desanimaron después de quedar abajo en el marcador. Fueron a buscar el empate sin desesperarse, sin desordenarse. Y acá está el resultado. Definió de manera estupenda frente al arquero. Tan sencillo como eficaz. Mantuvo la calma, esperó a ver qué hacía el arquero y definió ante la salida. Sigue el partido, el marcador igualado. Todavía estaban festejando el gol y ya les empataron. No se pueden desconcentrar de esta forma, muchachos. Firme y atento para despejar. Joao Cancelo. Morientes. La va a pegar. Offside. Es offside, me parece. Sí, señor. Fuera de juego. Aleja el peligro con ese despeje. Lee bien y corta el pase. Sí, excelente anticipo. Bruno Fernández. Saca el pelotazo para los delanteros. Y arranca la contra. Di María. Era un contragolpe soñado. Di Tenía María. Opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Rodri. Maradona y el gol. Pegó en el palo. ¿Cómo se salvaron, por favor? El árbitro para la jugada y cobra posición. Bhai PW Rodri blocker nahi go base card khelao. Base card khelao base card ki nahi aa gaya the.
কেরিয়ার রড্রি আছে, ব্লক ব্লকার স্কিল নেই, দেখতে হবে, আমি দেখিনি। El pase no prospera, están imprecisos hoy. Llega justo para interceptar. Intuyó el envío y se la jugó. Maradona. Vio el desmarque, atención. Pase cruzado de vías. Next out, bro. Hello, Rahul Punia, bro. Welcome to the stream. Friendly match ni ahora, only rank kill, bro. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara posibilidad de gol. Nice shot, thank you, but goal no hubo. Bar post pe lag gaya. Brasil. Ya volvió, es que pas blocker ni hay. Encuentro igualado en uno. Emociones no faltaron, pero ningún equipo logró sacar ventaja. Es que pas blocker ability ni hay. ¿Qué te pareció la primera mitad? Es notable el compromiso, la entrega, la seriedad de este equipo. Supo reaccionar a tiempo y ahora se va al descanso con el partido igualado. El partido está 1-1. Nos espera un segundo tiempo emocionante. Mujhe to laga tha Maradona goal kar dega, but bar post pe lag gaya, lag kharab. Nahi to 2-1 se aap hote hum log. Us jagah se to stunning shot hi marna tha aur kya hi maru main. Isliye maine Maradona ke upar bharosa tha mujhe ki goal kar dega. But kiya nahi. Señoras y señores, mueven el balón y el segundo tiempo ya se está jugando. Brasil ha jugado mucho mejor que su rival durante los primeros 45 minutos. Y si bien todavía no lo pudo plasmar en el marcador, si sigue jugando con la misma intensidad en este segundo tiempo, no me quedan dudas de que lo va a conseguir. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Linda pelota, qué bien lo vio. Ajá, y el pinche te la llevé. Havertz. Ah, pero qué magnífico. Corre, mi lega, pues va. Me parece que quiere enganchar por adentro. No estaba adelantado. Sí, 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 sí. Venga para acá. Ahí fuera de juego. Piche rega, piche rega. Oh. Ese deja ni me gustó. Lag gajab ho raha hai bhai. Gajab lag ho raha hai. Gajab. Intenta con un pase largo, pero le faltó precisión. Tiene el remate. Neymar. Ish. Sensacional. जब मैं नॉर्मल शॉट मारता हूँ तब गोल नहीं होता है और जब स्टनिंग शॉट मारने जाता हूँ तब डिफेंडर रोक लेता है यही चल रहा है अपन के साथ qué bien habían armado el contragolpe pero qué bien lamentablemente la indecisión en el último momento fue imperdonable gran pase a través de la defensa Fernando Torres se mandó una notable corrida, impresionante, pero no puede patear el arco. Dembélé va al centro, intenta alejar el peligro de su área, saca el remate. Ah, Rodri. Bien el arquero, fenomenal. Increíble cómo llegó a sacarla. Eso era un gol cantado. Mister que shot pe Rodri gol kar jata hai. इस बार नहीं कर पाया गोलकीपर का अच्छा सेव कैसेमिरो का क्या कंडीशन चल रहा है कैसेमिरो लाना पड़ेगा बहुत रॉड्रिक बहुत टाइम से रॉड्रिक खिला रहा हूँ कैसेमिरो को ही खिला लें Ah, bye. Buscará el corazón del área, seguramente. Hay jugadores con buena altura.
Dispara al arco. How? Saca la pelota sin complicarse. Abe, iska goalkeeper kya kha kya hai? Intenta un pase vacío. Rompió por el costado. Ojo, que gana arriba, cabezazo. Nice. Casemiro OP hai. Casemiro ko khila lunga. Kyunki uske paas blocking hai. ये गोल मजा आया करके अब तो भाई फुल डिफेंस करना है una definición tan simple como certera la asistencia también fue fantástica llevaba la velocidad justa para sorprender easy gol boys definición para poner en un cuadro estupendo gol bhai gol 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 aumentan la diferencia La distancia en el marcador es de 2 goles. ¡Qué pedazo de gol hizo! ¡Todo mérito suyo, maestro! Atrevido como pocos. Encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó a la carrera. Sorprendente. ¿Qué quiere hacer el oponente? Se vuelve a poner en juego el balón con una diferencia de 2 goles en el marcador. Match Estos últimos minutos han sido arrolladores. Surrender no parece usne. Que vayan a sacar el pie del acelerador. ओपोने सरेंडर कर लिया वाओ अगेन नाइस गोल हाँ ये वाला गोल अच्छा था कैसेमिरो वाला हालांड इंटरसेप्टा y se queda con la pelota anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria el juez mira el reloj y marca el final de esta historia कैसेमिरो वाला गोल अच्छा था एक बार हाइलाइट देखते nunca den por muerto este equipo con una reacción increíble dio vuelta al partido ante el delirio de su gente साने वाला गोल भी बहुत अच्छा था भाई ये वाला गोल उसने जो किया था ना भाई मजा आ गया देख के बहुत ही सुपर शॉट मारा उसके बाद हमारा गोल आया ये लॉफ्टेड पास का गोल था ये वाला शायद मिस हुआ था अरे ये वाला कनेक्ट हुआ Vivimos una jornada GG Raúl, bhai, GG. Well played. Nos vamos a descansar completamente satisfechos. Gracias por Rodri ka shot tha. Este gol nahi aaya. Diego La Torre, tengan ustedes muy buenas noches. Ye Kiesa ka shot. Yahan pe bhi goalkeeper ka save. Uske baad Fernando Torres ka ye wala cross pe goal. अब ये रहा केसा सोलो ड्रिबल करके ही गोल कर दिया उसने वाओ केसा ओपी गोलकीपर बहुत अच्छा ओपो का हाँ बहुत अच्छा था उसने बहुत सारे सेव भी किए जूलियो सीजर था उसका गोलकीपर जूलियो सीजर भाई मेरे साथ भी करो ना एक गेम ए अब मैं फ्रेंडली मैच खेल ही नहीं रहा हूँ ओनली रैंक खेल रहा हूँ मेंबर्स फ्रेंडली ही है सिर्फ क्योंकि हम लोगों ने एकदम टारगेट लिया है कि हम लोग इस बार 2000 रेटिंग पकड़ के छोड़ेंगे तो इसीलिए फ्रेंडली मैच खेलने पे क्या होता है कॉन्सेंट्रेशन ख़राब होता है वो जो सीरियसनेस होता है ना वो चला जाता है इसीलिए नो फ्रेंडली मैच ओनली हार्ड रैंक मैच जब तक नहीं पहुंचूंगा तब तक फ्रेंडली मैच नहीं खेलूंगा 2000 रेटिंग पहुंचना ही है पहुंचना ही है पहुंचना ही है शपथ ले लिया इस बार तो इस बार 2000 रेटिंग करके ही छोड़ना है जब तक 2000 रेटिंग नहीं करूंगा तब तक फ्रेंडली मैच नहीं खेलेंगे और अगर 2000 रेटिंग नहीं कर पाया तब तो ख़त्म टाटा बाय बाय बट चैलेंज अपने आप से है 2000 रैंकिंग रेटिंग करने का देखते कितना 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 स्किल है हमारे पास 2000 रेटिंग पहुंचने के लिए इजी तो नहीं होगा बहुत हार्ड होगा बट इजी चीज़ सबको करता भी सब सब लोग कर लेते हैं हार्ड चीज़ ही करना इम्पोर्टेंट है
ফ্র্যাঙ্ক পেন্স 2000 র্যাঙ্ক করা আছে, অনেক টাফ। অনেক টাফ, সেটাই তো, তার জন্য তো চ্যালেঞ্জটা করে নিয়েছি। ড্রাকুলা ব্রো, এটার জন্যই তো চ্যালেঞ্জ নিয়েছি। Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches. Los saludamos y le damos la bienvenida a esta transmisión. Déjenme decirle que aquí en el estadio hay un ambiente bárbaro. Hay muchísima gente gritando y cantando. Y por momentos, créanme, es ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables para disfrutar de este espectáculo. Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable. ¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol? Uno de los estadios más reconocibles del fútbol por estas tierras. Una fiesta de color y fútbol nos espera. Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha. Barcelona frente a Brasil. De Ligt firme y seguro para frenar ese avance. Pelotazo largo y al hueco. Lindo espacio encontró por ese lateral. Así va, saca el centro. Díaz que cross curl no hay ni ahora, me dice esta vez. No hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara. Curl ni ahora, Díaz que cross. Pe. Pase largo por arriba de todo, saca el remate. Ah, lofted pass. Acon coto rating hace. Acon dame 1263 something. Time hace, 2000 time hace. ¿Cuánto te has subido y correcto? Acá tenemos el primer gol del partido. A lo solo que quedó, termina pagando carísimo. Ah, Díaz que cross ni ara. Mata cross ara, curl ni ara. Golpe. Justa y buena ubicación para controlar y definir. Toye, mucho check karke dusra player khana padega. Se encuentra en desventaja desde los primeros minutos. Empezaron con muy buen ritmo, pero todavía falta mucho. Intenta alejar el peligro de su área. Rodri. Bruno Fernández. Va al disparo. Pegó en el palo. Otra oportunidad más. Vaya, en el game, bastante harap, bebé. Bruno Fernández. Aplaude al arquero. Reconocido. Díaz Curl, check coro 86 hoy, bueno. Ha quedado Curl ta asche na. Este es el problema. Onno player khuste hobe tahole amake. Anjali Curl na asche tahole gol hobe na. Ninguno para el rival hasta el momento. Así va el cabezazo. Ah, nice. Goal! We scored. Golazo! You scored. We scored. Rubi Ligue. You score, we score. Les duró poco la alegría. Todo está como al principio. El rival debió haber apretado más después de haberse puesto en ventaja. Era el momento para sentenciar. No supo hacerlo. Y eso envalentonó a un equipo que desplegó su mejor versión para llegar al empate. No pudieron pararlo nunca, Diego querido. Tremendo esto. Puso bien el cuerpo y aguantó el forcejeo sin perder el equilibrio antes de sacar el remate. Se reanuda el encuentro por un empate en el marcador. No hay que quitarle mérito al equipo que empató, pero el rival le dio una mano enorme. En cuanto hicieron el gol, sacaron el pie del acelerador. Cuidado, esta puede ser muy buena. Ronaldo, dispara al arco. Nice goal. Or backwards defense. Gol del Barcelona. Y ahora de nuevo pasa a ganar el partido. Una demostración de habilidad, de destreza y de precisión. Impresionante. Ronaldo hizo una fantástica maniobra individual. Tenía la pelota pegada al botín. Nadie se la pudo sacar. El control en velocidad no es fácil, pero le hizo que pareciera sencillo. Y con ese gol pasan a ganar el partido. Nice. ¡Qué pedazo de atajada! Dribbling de puro kharab kore diyeche. Qué instinto, qué ubicación, qué calidad. Aquí bolbo, ami to dribbling kori na, so amar to jana nei. Defense kharab koreche eta ami dekhte parchi. Se le va y cabecea.
What type of save is this? I don't know. Marcando otro gol en apenas unos minutos. Esto compromete mucho al rival. El arquero reaccionó bien en el primer disparo, pero terminó dejándola servida. Floja la respuesta del arquero, ¿eh? Dejó el rebote ahí, en una posición muy comprometida. Una linda ventaja de dos goles. A ver cómo sigue esto. Estos últimos minutos han sido arroz. ¡Gol! Dribbling skills cora Datsena. Datsena ni que. Double touch agarega to cora Datsche gulo. Erokom kichu nai. Esto puede ser una victoria histórica. Fue una combinación fantástica. Cómo se entienden estos dos jugadores. Y cuando se encuentran son peligrosísimos. Solo hay un gol de diferencia. Lo intentaron con todo. Los jugadores al vestuario porque el árbitro marca el final de los primeros 45 minutos. Se ha terminado la primera parte. Diaz er card only 74 ADS er card. Thank you very much. Tar jonno or card asche na. Change korte hobe. Ata Diaz acha otar dekhte hobe. Khub kom hocche dribbling skill like 20% er moto. Dribbling skill kom hocche seta to thik. আরে সব আপডেটে গেম চেঞ্জ হতে থাকে কোনামির কেসি আর amigos del fútbol seguimos con la parte complementaria. Brasil todavía tiene 45 minutos por delante. Lo peor que puede hacer es desesperarse. Tiene que jugar con paciencia, con intensidad y con mucha inteligencia. Rodri intercepta y se queda con la pelota. Sí, excelente anticipo. Pita el árbitro, falta clara. ¿Qué foul es this? Konami puro game waste kore diyeche. Potibari kore Konami. Ojo que puede venir el gol. La barrera podrá detener el disparo. ¿Podrán empatar en esta? Neymar. Tapó Kobe. Ah, sí, colo. Protibari game change para Konami. Hay buenos cabeceadores en el área. Atenta a la defensa. Atención que busca un compañero. La garra de volea. Ah, game save. Pest extra my best chilo. Esta no es una tajada pest, cualquiera. Pest game, Pest 21 el gameplay está bhalo chilo onek. Amar puro no. Recordings gulo ache. Gana arriba, seguro de que le puja ya. Qué cerca se quedaron de la gloria. PES 22 te tarpore onek game kharap hoye gechilo, lag onek issue hoye chilo. Tarpore PES 24 aslo direct. Oi ar ki 23. Ronaldo. Atento para despejar en la zona caliente. Por favor, muy malo ese pase. Pavar, no se complica y despeja. Rudiger. Intenta un pase al vacío. Messi, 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 Messi. Estupendo. A mí best 18-21 best time and moja petan chile. La respuesta del arquero fue no tun shomoy to sob kichui bhalo lage ekhon purono hoye geche onek bug eshe geche game gulote ei bugs gulo shesh hotei chay na. De Ligt reviente la saca del área. Se dieron vuelta las cosas y ahora todos a correr para atrás. Vio el desmarque, atención. Havertz decide abrirla por la derecha.
¿Con qué sutileza lo pasó? Ahora viene el cuerpo limpio, sin falta, y se lleva la pelota. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. La juega al área. Saca la pelota y aleja el peligro. Está haciendo lo que tiene que hacer. Parece que decidieron tomar la iniciativa. Es el único camino. Kalanoglu recupera la pelota. Envío profundo a la carrera. No, muy flojo el pase. La filtra la carrera. Dembélé. Ya no tiene sentido mantener una estrategia conservadora. Hay que sumar gente en ataque, poner la pelota en el área como sea y buscar el empate. Pavard estaba atento para cortar. Gran oportunidad. Y me jardaunga. Frank de Telly y fútbol totally on money related hoy gache mainly fútbol 23 teke. ¿Será que tico está? Caron. Es su tercer corner si no me equivoco. Tadar gache bhalo bhalo pack gache other player gulo bhalo performance korche na. Eta ekta kotha arki. আমি খেলে দেখেছি কারণ আমার একটা মেম্বার আছে তার কাছে অনেক ভালো অ্যাকাউন্ট আছে সব বুস্টেড প্লেয়ার আছে অ্যাপিক প্লেয়ার্স আছে তো ওর অ্যাকাউন্ট দিয়ে আমি খেলে দেখেছি ওই অ্যাকাউন্টের ডিফেন্সই আলাদা Ahí está el cabezazo. La pelota milagrosamente no ingresa. Al final সব কিছু পুরো গেমটাই আলাদা হয় ওই এরকম অ্যাকাউন্ট দিয়ে খেলে প্লেয়ারগুলো অন্যরকমই পারফরম্যান্স Gran pase. Linda pelota puede ser. No, la idea era buena, pero... Marquinhos. A ver esta. Si meten una buena contra puede terminar en gol. Reciben solo Ronaldo. Ese fue un excelente pase en profundidad. Qué peligrosos pueden resultar estos pases largos en profundidad. Pero sin una buena resolución no sirven para nada. Neymar. Y le pega al arco. Se ha terminado el partido. Final marca el juez. Sin dudas. Un enorme esfuerzo que no alcanzó. Casi llegan a la igualdad en el final. Last of the Neymar. Neymar que te chesta con el Chivat Cup. Minus 17. মানি রিলেটেড করে গেম নষ্ট হয়ে গেছে বাট প্যাশ সময় কয়েন জমাতে হতো অ্যান্ড প্যাক খরচা করতে হতো তখন কয়েন কিনতে ম্যান্ডেটরি ছিল না সেটা তো ঠিক সেটা ঠিক উপায় নেই গেম চেঞ্জ হতে থাকে তাই চলো যে আমার পুরানা কার্ডটা উচিত খেলে গে সি কন্ডিশন পে আই ডোন্ট নো হাউ হি উইল প্লে বাট হোপ সো হি উইল প্লে ব্যাটার रेडो भी तो है वहाँ पे पवार 91 है 98 पे डुलेट है 97 पे रोडी कर रहा है लेट्स गो फॉर पवार साला बी फॉर्म में आ चाहे है साला बी फॉर्म में आ चाहे नहीं बना साला के साला दिया मैं खिलाते पाई ना हमार होय ना साला दिए साला के दिए काज होय ना हमार वही काटता मैं यूज़ करते पारी ना কারণ আমি ড্রিবল অত করি না তো সালাকে দিয়ে মেইনলি ড্রিবল করানোর চেষ্টা হয় চেষ্টাটা বেশি থাকে তো সালাকে দিয়ে আমার গেম প্লে ভালো হয় না তাই আমি খেলাই না সালাকে চেষ্টা করেছি আগে খেলানোর বাট হয় না
অসুবিধা পাই যাবি সালাকে দিয়ে রাইট উইং অপারেট করতে। শাহেনশাহ KL-14 গার্ল, KL-14 কে হতে হবে ওই টিম কা নামে কে? আগে আমি রোজ রাত্রে স্ট্রিম করতাম, আজকে অনেকদিন পরে আমি লেট নাইট স্ট্রিম করছি। আজকে ইভিনিং আমি আসিনি, তাই আমি লেট নাইট স্ট্রিম করতে আস। 1 ঘন্টাই হয়েছে জাস্ট। ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches. Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente despejado y las condiciones climáticas son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han colmado el estadio. Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nosotros aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol. Offside. Este es un gran anfiteatro, digno de los mejores partidos. Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha. Emiratos Árabes Unidos contra Brasil. Recupera la pelota en su campo y corta el avance. Allí está atento, interceptando ese lateral. Es un pase que rompe la defensa. Lindo pase abierto a la carrera. Está atento y corta. Intuyó el envío y se la jugó. La pelota salió y es saque lateral. Va rechazando con ese pelotazo. Rubenigue, ¿qué contra tienen, por favor? Esta puede ser buena. A ver qué pasa. ¡Ay, qué pena! Sacan el balón y respiran por el momento. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Esto es saque de banda. Rodri. Rodri. Di María. Rashford. A ver esta. Si meten una buena contra puede terminar en gol. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Le faltó fuerza al pase y lo cortaron. Abre la defensa con un pase entre líneas. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una... ¡Di María! Worst shot ever by Di María. Así no se puede, hermano, no, así no. La defensa estuvo bien en ponerle varios jugadores encima para que rematara incómodo. Mete el cuerpo, traba y gana, se queda con la pelota. Pase largo buscando a lo de arriba. Qué lástima, si pasaba era buena, ¿eh? Sí, estuvo muy bien pensado. Rubenigue. La pelota acaba de pegar en el palo. Barbos. Barbos Rupi, bhai. Kitne matches pe maine Barbos pe mera idol. Con la mira. Olvídense que la pase en una situación así. En cuanto tiene la más mínima oportunidad, le da directo al arco. Brasil gana su primer tiro de esquina, el primero del partido. Gana arriba, cabezazo. Nice. Gol, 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 gol. Benefit mila papa ko attack pe rakhne ka. Gol de Brasil.
Acá tenemos el primer gol del partido. Un gran cabezazo tras ese tiro de esquina. Esa es la manera de cabecear, con decisión y agresividad. क्या भाई, गोल खाने के बाद ही टीम चेंज करने का याद आ गया क्या ओपोनेंट को? Substitution on the field. Number 11, Neymar. ¿Se viene el cambio nomás? Sí, hay una modificación en el equipo. Amigos del fútbol, esto está 1-0. Impacta el travesaño. Nice one. Excelente pase y el disparo fue bueno. Quiso demostrar demasiada habilidad, pero sabía que no podía perder la pelota. Cuidado, esta puede ser muy buena. La revienta sin complicarse. La pelota salió y es saque lateral. Odegaard. Brasil se mantiene en ventaja con aquel gol sobre el final del primer tiempo. 1-0 el marcador. Él se saca el remate. Barcelona. Me parece que después de esta nos vamos al descanso. Nice. Cuando mira el reloj y marca, amigos del fútbol, el árbitro también mira su reloj y marca el final de la primera mitad. Ambos equipos se retiran al vestuario. Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia sigue siendo mínima. El equipo marcó el ritmo del partido. Pases precisos, buenas diagonales, desbordes. Un 1-0 justificado. Brasil finaliza la primera parte con un 1-0 bastante ajustado. Durante el entretiempo vamos a analizar cómo han sido los primeros 45 minutos. Defense karunga ab main to. Agar fir gol kha gaya to uske baad wo usme koi farak nahi padta, but I will do defense. ताकि ओपोनेंट के ऊपर डिपेंड करता है ओपोनेंट कितना अच्छा खेल के गोल कर सकता है। Así vamos en la segunda mitad del partido. Darwin comete una falta innecesaria. Se reanuda el juego desde el lateral. Gran pase a través de la defensa. La juega profunda. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Cortan justo esa pelota. Era una muy buena posibilidad. No fue el mejor de los pases, pero es una excelente manera de romper a la defensa por el medio. ¿Qué hago yo? ¿Observo qué? Rodri, fue un poquito fuerte a trabar esa pelota. Es infracción. Foul, día. De bhai saab. El centro que va. Centro rechazado por la defensa. Presionan y ya la ganan de nuevo. Pase largo al hueco. Varane corta el pase y tranquiliza. Wan-Bissaka la filtra a la carrera. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
un contragolpe elaborado solo a la perfección y concluido ¿Qué de la bhai? Hello, Aditya Rudra, welcome to the stream. Amar khobor bhalo, tumi bolo kemon acho. La tira larga cerca del área. Cummingson. Si el pase es bueno, puede ser. No, no fue bueno. Se anticipa y la aleja del área. Tienen que seguir atacando de esa forma. No les queda otra que salir a buscarlo, ¿no? Ahora se va a poner más interesante. Saca la pelota sin complicarse. Llega justo para interceptar. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Otro avance que no prospera. ¡Ah, tremendo lo que hizo! ¡Ah, cómo se salvaron esta, eh! ¡No se puede creer! Habían quedado muy comprometidos. Cortó con lo justo, al límite. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Heung-Min Son. Va a llegar. De Bruyne. Thank you. Emiratos Árabes Unidos. Xavi ni el Lamba. Xavi bhalo. Fui counter de Neymar bhalo. Para llegar al empate. Se bhalo korecho ni niyeche. Allí va interviniendo para cortar ese avance y tranquilizar. Pavar llega y despeja. No, muy flojo el pase. Barán, reviente, la saca del área. Qué siestita se durmieron los defensores. Se salvaron de milagro, ¿eh? Creo que todavía no salen de su asombro. Se reanuda el juego desde el lateral. Xavi ni eso malo correcto. Despeja sin contemplaciones. La orden del árbitro. Se ha terminado el partido. Se ha terminado, amigos. La fiesta del fútbol. Ganaron por la mínima diferencia. Un triunfo ajustado, pero merecido. Pavar recibiendo. Y match acha nikala. Clear kar karke. Light chali gayi hai bhai. So andhera ho chuka charon taraf. Aur isi chakkar pe machhar bhi kaat rahe hain bhaiya. Guys, don't forget to hit the like and subscribe button yaar. Tumhara bhai bahut mehnat kar raha hai aur rank aage nikalne ke liye bahut mehnat kar raha hai ek acha rank pe pahunchne ke liye. Dekhte hain kab tak pahunch payenge, kab tak apna full jawed wala confidence aur badh jayega tab aur maza aayega. City Police, Messi. Bhai mujhe kaise mero lana tha andar. Bol gaya. Fourteen likes ho chuka hai, 20 likes hoga kya guys? Fatafat agar stream pe aate ho, channel pe judte ho, to like wala button dabana mat bhulna. Theek hai? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches. Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente despejado y las condiciones climáticas son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han colmado el estadio. Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nosotros aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol. Este es un gran monumento al fútbol. Le sobra prestigio e historia. Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar. La saca justo con buen rechazo. Era un contragolpe soñado.
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble, casi con displicencia. Rüdiger, reviente y la saca del área. ¡Ah, pero qué magnífico corte! ¡Qué bien cortó esa jugada! ¡Se les venía la noche! Revienta la pelota, sin sutilezas. Rubén Higue. No, muy flojo el pase. Envío largo del arquero. Neymar vuelve a ganarla. Messi. Mbappé recibe con peligro. Está habilitado. ¡Di María! Pero por favor, amigo, así no se puede, hermano. No, así no. Este equipo se siente muy cómodo jugando de contraataque y acá quedó demostrado. Pone cuerpo y no lo deja avanzar. No tiene suerte con ese pase en profundidad. Le faltó un poco de precisión al pase, pero la idea era buena. Lindo pase preciso. Rodri revienta y la saca del área. Pasó muy bien. Abre el juego por la izquierda. Neymar. Abre la defensa con un pase entre líneas. Bruno Fernández. Vio el desmarque, atención. Di María. Roberto Carlos. Por si bhi click kar sakta tha, but cross dalna hi sahi samjha maine. Daniel friendly, no friendly matches, only rank matches. Daniel bro, thank you for joining. Gana su primer tiro de esquina, el primero del partido. Uy, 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 quedaron mal parados, atención. Ahora todos a correr para atrás. Envío profundo a la carrera. Gran intercepción, brillante. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Está atento y corta. Intuyó el envío y se la jugó. ¡Qué regalo, por favor! ¡Tiene pa- ¡Qué impacto! Buen despeje en zona peligrosa. Cuando el árbitro marca el final de estos primeros 45 minutos, el partido está apasionante. Nos vamos al descanso. Los primeros 45 minutos terminan sin goles, pero el partido estuvo lejos de aburrir. Hubo situaciones y mucho peligro. Esperamos lo mismo para la segunda parte. A continuación, el análisis de los primeros 45 minutos de la mano y de la gambeta, de la magia del señor Diego Latorre. Flojo primer tiempo, flojísimo. El equipo no jugó nada, no creó situaciones, no pateó el arco. Un planteo demasiado mezquino. La historia dice que estamos 0-0. Ojalá nos regalen una segunda parte mejor. Mira el reloj y marca que ya se está jugando la segunda parte. Brasil tuvo una primera parte bastante floja. Le costó mucho controlar el juego. No generó situaciones. Fácilmente podría haber seguido al descanso perdiendo por 1 o 2 goles. Vamos a ver si mejora en la segunda mitad. ¡Chiesa! Están muy concentrados en ese sector del terreno de juego, interceptando los pases del rival y anulando el circuito de creación. Despeja el peligro, al menos por ahora. Recibe en zona peligrosa. Atento para despejar en la zona caliente. Viene el centro sobre el área. Messi, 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 Messi. Nice save. ¿Cómo lo perdonaron, se salvaron? No se puede entender cómo falló en algo tan básico como un pase a un compañero. Messi. Siguió atento a la jugada y la cortó justo a tiempo. Muy bien por él. Pavar la aleja de su área. Gran corte, intercepta y gana el balón. Neymar y la pelota.
firme y atento para despejar. Messi. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Cuidado, esta puede ser muy buena. Intenta un pase al vacío. Qué bien lo vio, atención. Bajarse la vida con Batman. Habían quedado, se salvaron de milagro. Leyó muy bien la jugada. Estuvo atento esperando el error de la defensa. Y en cuanto tuvo la oportunidad, intentó aprovecharla. Bien por él. Siguen jugando con una intensidad tremenda. Los dos equipos lo quieren ganar. Bellingham estaba bien ubicado para cortar el pase. Messi. Despeja sin contemplaciones. Una secuencia exquisita de toques veloces. Los delanteros están demasiado estáticos. Alguien tiene que desmarcarse, hacer alguna diagonal. Los laterales también. De Ligt intercepta justo a tiempo. ¿Contarán con alguna chance más para romper el empate? Puede que haya sido la última. Di María. Amigas y amigos del fútbol, tía. Se ha terminado el partido. El árbitro decide finalizar el partido, final del juego. Mucho orden, mucha táctica, mucha estrategia, mucho criterio para defender. Muchachos, se olvidaron de los... Acha defense kara opponent ne bhi. Decrease 3 point hue koi baat nahi. तो मेरा ये चला गया. ये क्या है, बॉक्स टू बॉक्स था ना ये. ब्लॉकिंग तो इसके पास भी नहीं है. T9 ranking चल रही है. ड्रॉ मैच बवाल हो जाता है भाई, बट अच्छा है, ड्रॉ मैच खेलना अच्छा है, नॉट बैड. इस फ्रेंडली तो नहीं खेलूंगा, ओनली रैंक. We need 5 more likes. Can we hit that 5 more likes? Pressure cooker, baap re baap.
¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol. Le damos una cálida recepción a esta transmisión. Es una noche con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable, las condiciones perfectas para jugar al fútbol. Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante encuentro. Un gran escenario para los jugadores que nos deleitarán hoy con su fútbol. Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando. Arsenal frente a Brasil. ¡Otro disparo! El balón pasó muy cerca. Linda pelota, qué bien lo vio. La filtra la carrera. Cuidado, camino al gol, camino a la gloria, se mete en el área. Trata de alejar el peligro con el despeje. ¿Qué height come ya? Abre la defensa con un pase entre líneas. Pasó muy bien. Esta es clara, puede pegar Vinicius Junior. ¿A dónde le pegó este muchacho? Este equipo se siente muy cómodo jugando de contraataque y acá quedó demostrado. La revienta, largo pelotazo a dividir. Corta el avance en su campo y recupera muy bien el balón. Vio el desmarque, atención. Adivinó la intención y se interpuso justito. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol. Linda chance de gol, puede ser. La revienta sin complicarse. Qué buena pelota le pusieron. Decide abrirla por la derecha. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente. Aprovecha la posibilidad. Radonovski. ¡Qué definición, amigos! ¡Y qué jugada! ¡Sencillamente extraordinario! Velocidad y habilidad, dos componentes letales ante una defensa demasiado pasiva. El partido está 1-0. Este gol los alivia. Ahora hay que cuidar el arco propio para no sufrir. Esta puede ser buena. A ver qué pasa. ¡Ay, qué pena! No tiene suerte con ese pase en profundidad. Le faltó un poco de precisión al pase, pero la idea era buena. Lewandowski distribuye por el costado derecho. Kulusevski. Pase al hueco. Qué bien cortó ese pase, salvando a su equipo. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Le bien. Y corta el pase. Sí, excelente anticipo. ¿Con qué velocidad bajó a dar una mano en defensa? Mucho sacrificio este muchacho. Hoy en día es común ver a los equipos defendiendo desde la línea de los centros delanteros. Pero requiere un gran esfuerzo en lo físico. Ferran Torres, recibe con peligro. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Cuando mira el reloj y marca, amigos del fútbol, el árbitro también mira su reloj y marca el final de la primera mitad. Ambos equipos se retiran al vestuario. Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia sigue siendo mínima. ¿Cómo viste los primeros 45 minutos, La Torre? En general no hicieron un mal primer tiempo. Los agarraron mal parados, Fernando, en el contraataque. Torres. Pero la diferencia es mínima y tienen tiempo para darlo vuelta. Brasil termina los 45 minutos con la ventaja mínima en el marcador. Acomódense en el sillón y no se muevan de allí, porque el segundo tiempo ya está en marcha. Brasil está ganando por la mínima diferencia. Haaland.
Llega justo para interceptar. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Haaland buscó profundo al delantero, pero le cortaron el pase. El pase era malo y no llega a destino. Y se la termina regalando al contrario. Un error de cálculo. Ojo que la defensa está mal parada. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Saca la pelota lejos de su arco. Vinicius Junior, buen envío para él. La pelota salió y es saque lateral. De arriba para reponer, otro lateral. Saca la pelota sin complicarse. Van Dijk intercepta y se queda con la pelota. Intuyó el envío y se la jugó. Siguió atento a la jugada y la cortó justo a tiempo. Muy bien por él. Saca el balón y aleja el peligro. Kulusevski abre muy bien la defensa con este pase. Se anticipa y la aleja del área. Chiesa. Buena chance para la contra. Envío profundo a la carrera. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol. No, muy flojo el pase. Intenta un pase al vacío. Vuelven a tener la pelota en su poder. ¡Qué contra tienen, por favor! ¡Qué bien lo vio! ¡Atención! ¡Qué buena esa! ¡Quedó solo! ¡Puede ser! ¡Ajá! ¡Me soy ya! ¡Impresionante el uno! ¡Qué pedazo de arquero! Esta no es una tajada cualquiera. ¡Me soy ya, Bailón! ¡Me soy ya! Están a segundos de quedarse con un triunfo histórico. Vuelven a cortar el avance. El resultado no está sellado, ni mucho menos. Tienen que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos. Está atento y corta. Sí, excelente anticipo. Es un pase que rompe la defensa. Pase cruzado de Hernández. Saca la pelota y aleja el peligro. Mira el reloj y marca. También lo miro al árbitro. El árbitro ve que su reloj marca que esto se ha terminado. No sufrieron en su área. Ek gol karo aur uske baad defense karo. Guys, 1309 done ho gaya. Hi bro. Hello, welcome to the stream, Vikas. Thank you for joining. ¿Gate la beso? क्या हुआ मैच स्टार्ट नहीं हुआ वरान तो इसका हेल्थ खराब है चलानो वो लोग को दे देता हूँ इस तरफ
¿cómo están? Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol. Le damos una cálida recepción a esta transmisión. Es una noche con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable. Las condiciones perfectas para jugar al fútbol. Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante encuentro. Un formidable estadio, de los más impresionantes en esta parte del mundo. Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar. Brasil contra el Bayern Múnich. Fíjese. Pase al hueco. Albert Ferrer estaba atento para cortar. Pelota hacia arriba. Are. Dimo, algo por él. Dimo, ¿no por él? Saca mal ese lateral y pierde la pelota. ¡Qué regalo! Decime una cosa, Diego. ¿Quién te parece que va a ser el jugador clave de este partido? Y Donnarumma siempre es una garantía en el arco. Hay que ser muy... ¡Saca el remate! Y me hará una chaquera con esta. Esta no es una tajada cualquiera. Era buena la jugada, pero fue mejor el corte. Muy atento. ¡Qué bien lo vio! ¡Atención! Es un pase que rompe la defensa. Pavar despeja ese balón que quemaba. Abre muy bien la defensa con este pase. Viene el centro sobre el área. Casemiro revienta y la saca del área. La filtra la carrera. Limpia con ese pase. Ahí está el pase. Puede ser bueno o no. No se entendieron esta vez. Se anticipa y la aleja del área. Rubén Higue. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Y se fue nomás, saque de meta. Hernández. Linda pelota, qué bien lo vio. Bruno Fernández, Bruno Fernández. Gol, Bruno. Golazo. Impresionante bombazo. ¿De dónde le pegó? Por favor. Viva el fútbol más que nunca. Un gol inolvidable. Verdaderamente increíble. Se sienten cómodos con ese plan de juego. Buscan la equivocación del rival, esperando ese mínimo traspié para lanzarse al ataque en velocidad. Evidentemente le funciona. Brasil se pone en ventaja 1-0, amigos. Son los dueños del partido, pero un simple gol puede modificar las cosas. La juega profunda. Esos movimientos siempre generan opciones, ¿eh? La resuelve reventando esa pelota. Vio el desmarque, atención. Qué bien se escapó. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Mira el reloj y marca. ¿Qué marca, amigos del fútbol? Que se ha terminado la primera mitad. Vivimos, sentimos, disfrutamos unos 45 minutos a puro fútbol, más que interesantes. Esto está 1-0 y con un final abierto, amigos del fútbol. El equipo marcó el ritmo del partido. Pases precisos, buenas diagonales, desbordes. Un 1-0 justificado.
El marcador indica 1-0. En los próximos 45 minutos habrá mucha emoción seguramente. Ya estamos disfrutando la segunda parte de este encuentro. El 1-0 es una ventaja engañosa. Para mí tiene que salir a jugar este segundo tiempo como si estuvieran 0-0. Al final, el arquero no tiene problemas. Excelente maniobra de contraataque. Este equipo maneja muy bien ese recurso y eso lo vuelve peligrosísimo. Lleva el juego al sector opuesto. Le faltó fuerza al pase y lo cortaron. Chiesa. Envío profundo a la carrera. Buen despeje, estuvo rápido y atento. Messi y el balón. La revienta sin complicarse. Qué rápido recuperaron la posesión. Abre el juego por la izquierda. ¿Qué contra tienen, por favor? Albert Ferrer. Easy goal. ये बहुत सुंदर गोल था. OP finishing. Aumentan la diferencia. La distancia en el marcador es de 2 goles. Recuperaron la pelota y salieron con velocidad y decisión. Ojo, así es como se hace un contraataque perfecto. Se estira la diferencia, 2-0 es el marcador. Es el momento ideal para apretar y forzar errores. Si juegan con inteligencia, pueden sentenciar el partido. Recupera justo la pelota. Era bueno el ataque. Hernández, allí la recibe. Centro de cabeza y ya lo tiene. Easy. ¡Gol! ¡Otro gol! ¡Esto es una fiesta de fútbol! ¡Una fiesta de goles! Lo separan 3 goles. Tiene prácticamente el partido en el bolsillo. Una definición tan simple como certera. Hay un gran mérito en el centro, en la forma en que envió la pelota al área. Una pegada sensacional. Otra vez a sacar del medio. El resultado parcial es 3-0. Estos últimos minutos han sido arrolladores y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador. Estuvo firme, sólida la defensa. Pero ojo, que este es bravo, ¿eh? Le gusta encarar. Gran pase a través de la defensa. Nuevamente cambia de manos. ¡Le pegó al arco! Revienta el peligro y la saca violentamente. La abre al sector izquierdo. Buen pase. No, muy flojo el pase. Messi. La juega larga hacia el otro costado. Intenta un pase al vacío. Intenta desde ahí. Gran chance, gran ocasión, gran oportunidad con este tiro de esquina sobre el final del partido. Es el primer tiro de esquina del encuentro. Messi, la saca corta. El centro de... ¡Ahí va! ¡Puede tirar! Chiesa. Fuera el silbato del juez y esto se ha terminado. Señoras, señores, el reloj marca que es el final del partido. Ha sido un triunfo clarísimo. El equipo exhibió... Well played. Guys, इसी बात पे लाइक वाला बटन दबाओ एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को पहली बार आ रहे हो तो
फुल टपा टप गेम पे हो रहा है, होप सो और टपा टप गेम पे हो। अफसर अफू 09, हाय हेलो अफसर अफू, वेलकम टू द स्ट्रीम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग ब्रदर, अ बिग शाउट आउट टू यू, वेलकम टू डे गेमिंग YT, लेट नाइट रैंक पर स्ट्रीम। फुल हल्ला बोल हो रहा है। वन क्वेश्चन ब्रो, या ब्रो एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क, जस्ट आस्क। लेट्स गो प्रोसीड। मेरे प्लेयर्स रन नहीं ले रहे हैं आफ्टर पास। ऑफेंसिव जिनके अच्छे हो वो प्लेयर्स खिलाओ तो ज़्यादा बेटर रन बनाएंगे। जो ऑफेंसिव प्लेयर्स ज़्यादा होता है ना जिसका रेटिंग, और उसके बाद अगर होल प्लेयर भी लेके खेलो, AMF अगर होल प्लेयर है और एक क्रिएटिव प्ले मेकर है तो सही रहता है। और आजकल ये क्या नाम था इसका, क्लासिक 10 वाले प्लेयर्स अच्छा रन बना रहे हैं, वो प्लेयर लेके भी खेल सकते हो। जैसे मैराडोना हो गया, वो भी अच्छा रन बना लेता आजकल, क्योंकि वो चेंज हुआ ना, मेटा चेंज हुआ, तो वैसे प्लेयर्स लेके देख सकते हो AMF पे। ब्रूनो जैसा प्लेयर, बैलिंगम जैसा प्लेयर AMF पे, ठीक है ना, अटैक पे। वाह भाई इजी विन दे दिया ओपोनेंट ने, सही है भाई, ऐसा इजी विन देते रहेंगे तो मज़ा ही आ जाए। प्लेयर्स तो सब क्रिएटिव प्ले मेकर, होल प्लेयर्स लेकर ही खेल रहा हूँ, तो प्लेयर्स के जो नाम मैं बोल रहा हूँ उनको लेके खेल के देखो। एम्बापे ठीक है, एम्बापे रन बनाता है। रोनाल्डो रन नहीं बनाता है, ठीक है। मेसी रन बनाएगा। रूमी ठीक है, रूमी रन बनाएगा। नेमार रन नहीं बनाएगा, नेमार स्पीड भागेगा लेकिन रन नहीं बनाएगा। नेमार को तुमको उसको खिलाना पड़ेगा, वो रन नहीं बनाएगा। एम्बापे रन बनाएगा, रोनाल्डो रन नहीं बनाएगा, मेसी रन करेगा सम टाइम्स, ठीक है। रोमी रन करेगा, बाकी तुम्हारा नेमार रोनाल्डो रन नहीं करेगा। रोनाल्डो लिखा है ना, रोनाल्डिनो तो नहीं लिखा है तुमने, कि तुम दो CF खिला रहे हो क्या, 3 CF, एम्बापे रोनाल्डो रोमी, समझा नहीं मैं, 3 CF खिला रहे हो क्या। डिफेंडर अक्सर बीट कर देते हैं। किसके डिफेंडर, तुम्हारे डिफेंडर की ओपोनेंट के डिफेंडर। रन बनाने वाले प्लेयर्स अलग है, हर प्लेयर रन नहीं बनाएगा, ओपोनेंट के डिफेंडर्स आकर, ओपोनेंट के क्या करते हैं, डिफेंडर आकर बीट कर देते हैं, डिफेंडर आकर बीट कर, रन बनाने वाले प्लेयर्स रहेंगे तो बीट करना टफ होगा। वही सीन, अभी सारे प्लेयर्स तो रन नहीं बनाते। फेल टू कनेक्ट ओपोनेंट, एक बार बैक करता हूँ उसके बाद फिर आता हूँ। ₹185 कॉइन तो हो गए, 500 कॉइन होगा तो शाबी एलेंजो ले लेंगे। ₹1367 स्पेस भी होता है तब भी रन नहीं ले पा रहा। डैश बटन यूज़ करने का तरीका, स्पेस भी होता है फिर भी रन नहीं, देखो प्लेयर खुद से रन नहीं बनाते, ठीक है ना, खुद से रन नहीं बनाते। अब बात है कि तुम क्या, कौन सा प्लेयर खिला रहे हो उसके भी ऊपर डिपेंड करेगा, तुम्हारे स्क्वाड पे कौन सा प्लेयर खेल रहा है,
एएमएफ पे कौन खेल रहा है, सीएमएफ पे कौन खेल रहा है, अगर सीएमएफ नहीं है तो एएमएफ पे कौन खेल रहा है, प्लेयर का नाम बताओ, फिर तो पता चलेगा ना कि क्यों वो प्लेयर क्यों नहीं रन बनाएगा। प्लेयर के ऊपर डिपेंड करता है कि एएमएफ पे कौन सा खिला रहे हो, एलडब्ल्यूएफ में क्या प्लेयर खिला रहे हो, वैसा उस तरीके से चलेगा ना। हाय ब्रो सिंह, हेलो क्रिस्टियानो रोनाल्डो, हर्ष भाई वेलकम टू द स्ट्रीम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग पीएम 10। फॉर्मेशन 4-1-2-3 2 MF, हाँ 2 MF पे AMF के नाम बताओ, कौन से 2 AMF तुम खिला रहे हो जो रन ही नहीं बना रहे, और नाम बताओ समझ में आएगा तब, 2 AMF के नाम बताओ तुम्हारे जो तुम खेल खिला रहे हो, और LWF RWF में कौन खिला रहे हो वो भी बता देना। CF पे तो रूमी होगा, रूमी ठीक है CF में। नाम बताओ, अगर मुझे ठीक लगेगा तो मैं बता दूंगा क्या ऑप्शन हो सकता है। और गाइस लाइक कर देना अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो, यू गाइस कैन लाइक द स्ट्रीम, ठीक है। Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches. Los saludamos y le damos la bienvenida a esta transmisión. Déjenme decirle que aquí en el estadio hay un ambiente bárbaro. Hay muchísima gente gritando y cantando. Y por momentos, créame, es ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables para disfrutar de este espectáculo. Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable. ¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol? Un formidable estadio, de los más impresionantes en esta parte del mundo. Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando. Argentina frente a Brasil. Bergomi. Bellingham. Pases rápidos y precisos, así es como se juega. ¡Qué pelota dentro del arco! Ah, me encanté, Gardi. पीछे डिफेंडर लेके आया था। Impresionante, la puso en un lugar inalcanzable. Creo que acá no se le puede adjudicar ninguna responsabilidad al arquero. La colocación de ese remate fue perfecta. No tardaron mucho en abrir el marcador. Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente. ¡Sala! Blitz color con sala. Unos amagues Goretzka, se hizo el Bruno espacio Fernández y pudo M. pegarle al arco, Goretzka pero no consiguió lo que quería. Bruno right side में खिलाओ, Goretzka के जगह पे Maradona खिला दो, काम बन जाएगा तुम्हारा। Abre el juego por la izquierda. Intercepta y se queda con la pelota. Intuyó el envío y se la jugó. Ferran Torres, la recibe abierta. Rummenigge estaba en posición adelantada. Rummenigge offside. DMF Rodri. Rodri को खिलाओ, but एक बात याद रखना, मेरे को भी आज ही पता चला Rodri के पास ब्लॉकर नहीं है एबिलिटी, ठीक है। Maradona स्वीट नहीं करता, स्वीट करेगा। Está habilitado. Ahí va, puede tirar. Bellingham. Maradona पहले स्वीट नहीं करता था, अभी से लंसन con todo la contra. गेम चेंज हुआ है ना, el sector izquierdo, buen pase. तो क्लासिक 10 वाले प्लेयर्स अभी रन बनाते हैं। Allí va interviniendo para cortar ese avance y tranquilizar. Abi Maradona se khelogue to. Una tibieza. Maradona tomará madad karega zar. Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Esta es clara, puede pegarle. Sigue. Pretendió engañar al arquero haciendo unos amagues antes de tirar. Season update ke baad jab classic 10 ke players run banane lage
तो क्लासिक 10 प्लेयर खिला सकते हो कोई तो मैराडोना यू कैन प्रीमियर चांस डेज़ द कॉर्नर ला saca lejos bien lejos Araujo Heung-min recibe con Son no. बहुत अच्छा प्लेयर है उसके पास टीम भी अच्छी है शॉट मिस ही नहीं हो रहा मार्कन दोस गोल्स डी डिफरेंसिया y controla el partido मुश्किल हो जाएगा जितना गंबेटा y definición un gol magnífico para sacarse sombrero engañó a todos con una serie de amagues y definió con mucha serenidad pegó el palo cómo se salvaron por favor uy cómo se complicó y no how to play. Fue bueno el intento de meterse al área. Reijard. Last one 188 1600 per aa gaya tha. Koi baat nahi wo to kabhi kabhi to haarna padta hi hai. Main to 1800 bhi nahi ja paya. Una definición para que usted grite conmigo, pero que viva el fútbol. Verdaderamente increíble. Jaise ye match mein haarunga. Unos minutos. Esto compromete mucho al rival. Itne acha team ke sath mar gaya to. El arquero estaba demasiado tapado por los defensores. Cuando quiso leer bien acha team to uske paas zabardast hai. Ya estaba encima. Otra vez a sacar del medio. El resultado parcial es 3-0. Me clear nahi kar rahe. Los últimos minutos han sido arrolladores y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador. Clear karne ka mauka hi nahi mila. Opponent bahut hi acha hai. Top class. Se concluye la primera mitad, final del primer segmento, ha terminado este primer tiempo. Fueron 45 minutos de lujo con un equipo que se llevó por delante al otro. Mi querido Diego Latorre, creo que la cosa está juzgada. Y está Dembélé, Neymar, Havertz. Let's go. सब अपना अपना खेलते हैं मैं तो लास्ट सीजन 1800 भी नहीं जा पाया 1700 समथिंग पे 17 पे हो रहा था मैंने मैच वो भी सीजन के लास्ट पे हाल डे पे 17 पहुंचा था मोहम्मद सलाह नो मुय फ्लोजो एल पासे नो ले पुएदे अच्छा ये फाउल है प्लान भी रखो ब्रो प्लान भी से क्या है ओपोनेंट अच्छा खेला है तीन गोल उसने किए दैट्स इट प्लान बी सी का कुछ मतलब ही नहीं है अगर ओपोनेंट अच्छा खेलेगा तो उसको रेस्पेक्ट करना ही पड़ेगा पेलोटा डेल आर्केरो ला रिटिरे सिन इनकन्वेनिएंटेस आह वाह estamos todos locos. ¿Cómo alguien se puede atrever a intentar pegarle desde ahí y creer que la pelota va a terminar en gol? Heung-min Son. Ahí va. Abre el juego hacia la derecha. Está atento y corta. Sí, excelente anticipo. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Envío profundo a la carrera. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero Areyar, qué intercepción. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Es un pase que rompe la defensa. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Mohamed Salah. Brasil se salva por poquito. Más allá de la excelente salvada, es preocupante la debilidad defensiva. Camino al gol, camino a la gloria, se mete en el área. Ahí está. El gol también la. Comeback का भी अलग ही मजा है, होता है, bro.
कोशिश तो मैं पूरी कर रहा हूँ, अगर हो गया तो बहुत बढ़िया, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं। Velocidad y habilidad, dos componentes letales ante una defensa demasiado pasiva. Oponente bahut acha hai na, itne acche opponent ke against comeback karna itna aasan nahi hai. Teen goal usne first half mein maar diya, par wo bhi bahut tagri team hai. हालांकि टीम से फर्क नहीं पड़ता, बट स्टिल ही प्लेड रियली गुड इन फर्स्ट हाफ. अब ओपोनेंट इतना अच्छा खेल जाएगा तो कुछ तो होना ही पड़ेगा. अभी दो मैच जीत के आया, नाइस से तुम्हें नाते भाई. Argentina aprovecha que se para el partido y realiza la modificación. Se reanuda el partido. La diferencia es ahora de dos goles. La filtra la carrera. Bien interceptado. Estaba muy atento para cortar. Era un contragolpe soñado. Tenía la calle Paolo, opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Ojo que la defensa está mal parada. ये वहां पे नेमार क्या कर रहा था भाई? Reciben zona peligrosa. ना पास किया ना बॉल को आगे दिया. Qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien. Lamentablemente la indecisión en el último momento fue imperdonable. Haaland, esta puede ser buena. A ver qué pasa. ¡Ay, qué pena! Despeja el peligro, al menos por ahora. Cuidado, esta la agarró genial. Aquí está. ¡Are! ¡Ah, sí! ¡Otro gol! Esto es una fiesta. Tomar el lap cara bota, todo así chalta, güey. Casemiro es best in QC. Casemiro, acha khelta. Casemiro, well played. Acha khel raha tha Casemiro. क्या लगता है हम लोग का मैनेजर आएगा कि नहीं? एलवीसी आउट वाइड वाले का आएगा, क्यों नहीं आएगा? अगर क्यूसी और इसका भी दे रहे तो इन लोगों का भी देंगे, ज़रूर देंगे. एलवीसी वगैरह का भी मैनेजर आएगा, आना तो चाहिए. नहीं आएगा तो कोई बात नहीं. Impactante goleada, lluvia de goles, la tenencia de la pelota se la dieron a su rival y esto la aprovecharon con contundencia en el marcador. Una goleada para... ये मैच हारना ही था, बहुत खराब परफॉर्मेंस था इस मैच में मेरा. परफॉर्मेंस था ही नहीं बोला जाए तो, खराब तो छोड़ो, परफॉर्मेंस था ही नहीं. घटिया लेवल का परफॉर्मेंस किया मैंने इस मैच में. Worst gameplay ever played by me last match. Opponent ने बहुत अच्छा खेला, solid gameplay दिखाया और solid goals किए. मेरा gameplay एकदम घटिया निकला इस match में. 400 coin save किया है. अच्छा हाँ, ले लेना, जब आएगा तब ले लेना. PM time God. कमलेश मिश्रा welcome to the stream. God gameplay. Thank you brother. हर बार नहीं खेला जाता, कभी कभार हो जाता है. कमलेश मिश्रा वेलकम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग. एलबीसी और पावर हो जाएगा इसीलिए नहीं दिया है क्या? ऐसे थोड़ी होता है, देंगे देंगे, क्यों नहीं देंगे. पहले से क्यूसी और क्विक काउंटर दे रहे हैं इसलिए क्यूसी और क्विक काउंटर ही दे रहे हैं. एलबीसी भी देंगे, बीच में तो दिया भी था शायद एलबीसी का, पता नहीं, मुझे भूल गया मैं. वन मोर क्वेश्चन, डिफेंस में प्रेशर बटन से जब भी डिफेंस करता हूँ डिफेंस ओपन हो जाता है और गोल खा जाता हूँ. तुम खुद ही अपना क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो एंड खुद ही बोल रहे हो. प्रेशर बटन करना ही क्यों है डिफेंस में? तुमको सिंगल प्रेशर ही करना चाहिए डिफेंस में हमेशा, ये मेरा मानना है, बाकी बाकी का मुझे नहीं पता. PM 10 वर्ल्ड रैंक 4. कमलेश भाई वर्ल्ड रैंक 4 पे हो क्या अभी तुम? मैंने देखा नहीं, देखना पड़ेगा. एलबीसी का
टेन हैग दिया था, एलबीसी का टेन हैंग दिया था, टेन हैंग ना, हाँ एक एक शायद दिया था, बाद में भी ये लोग देंगे, मैं नहीं हूँ, तुम नहीं हो, तो लिखा तुमने पीएम टेन रैंक फोर वर्ल्ड रैंक फोर, पीएम टेन था लास्ट फेस में, पीएम टेन था लास्ट फेज में, तो पीएम टेन हो है कौन, तुम हो कि कोई और है, ओके ब्रो कंफ्यूजन क्लियर कर रहा हूँ, हाँ मैं देखो मैं यही मानता हूँ, मतलब डिफेंस में प्रेशर बटन यूज कर, मतलब डबल प्रेशर बटन यूज करने का कोई मतलब नहीं बनता, उसमें तुम्हारा डिफेंस खुल ही जाएगा देखा जाए तो, क्योंकि एक बॉल के पीछे दो डिफेंडर भागेंगे तो बाकी स्ट्राइकर को कौन रोकेगा, माय क्लोज फ्रेंड, ओके कमलेश ब्रो योर क्लोज फ्रेंड पीएम 10 इज रैंक 4 इन लास्ट फेस, सो कॉन्ग्रेचुलेशन टू योर फ्रेंड्स, ही शुड बी अ गुड वेरी गुड प्लेयर, और यू कैन से प्रो प्लेयर इन मोबाइल, दैट्स नाइस, कॉन्ग्रेचुलेशन टू योर फ्रेंड टू रीच दैट वर्ल्ड मार्क, ¿cómo están? Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol. Le damos una cálida recepción a esta transmisión. Es una noche con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable. Las condiciones perfectas para jugar al fútbol. Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante encuentro. Este es un gran anfiteatro, digno de los mejores partidos. Pónganse cómodos, amigos. El partido ya se está jugando. Santos frente a Brasil. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Itna lamba cross dala, piche aya to pura hi piche aya. La revienta sin complicarse. Qué bien habían armado el contragolpe. Pero qué bien. Lamentablemente... la indecisión en el último momento fue imperdonable. Offside, ya. En línea levanta la bandera, posición adelantada. Di María. Ferran Torres abre el juego y lateraliza el ataque. Avanza bien con el balón por la derecha. A ver qué intenta. Saca el balón y aleja el peligro. Y es muy buena clearance. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. La filtra la carrera. Atención que ya le pegó. Nice. Maradona OP. बहुत बढ़िया टर्न एंड फिनिश, मजा आ गया, लवली टर्न एंड फिनिश, qué jugada, sencillamente extraordinario, atrevido como pocos, encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó al área con una facilidad sorprendente. Se pone de nuevo en juego el balón. Están 1-0. Este gol los alivia. Ahora hay que cuidar el arco propio para no sufrir. El centro de María. Qué buena Maradona. Por eso per lagar de todo, dusra gol aane wala tha. Esperando en el área.
Kimmich. La tira larga cerca del área. Rummenigge. Bien interceptado. Estaba muy atento para cortar. Marquinhos. No se complica y despeja. Buen rechazo del arquero. No dudó en salir para despejar. Maradona. Gran pase a través de la defensa. Traba limpio con el cuerpo y le gana la pelota. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara posibilidad de gol. Siempre está bien ubicado para recibir. A ver si la aguanta. Y chocan de nuevo contra la defensa. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Interception. Cuando el reloj marca 45 minutos, se ha terminado este primer tiempo, final de la primera parte. Vivimos, sentimos, disfrutamos unos 45 minutos a puro fútbol, más que interesantes. Esto está 1-0 y con un final abierto, amigos del fútbol. Ahora sí, el señor Diego Latorre comenta esta primera parte. El triunfo parcial les merecido. Estuvieron firmes en defensa y atentos para sacar esa contra perfecta con la que llegaron al gol. Brasil se va al descanso ganando 1-0. Ya tendremos tiempo para analizar si el resultado es justo o no. Ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando los segundos 45 minutos. Brasil puede optar por dos caminos. O salir a buscar el segundo gol en los primeros minutos del complemento o aguantar la arremetida del equipo rival. Esta última opción es peligrosa, pero a veces no queda otra. Atento para despejar en la zona caliente. Kimmich. Y siguen chocando contra el paredón. Así va a ser difícil, muchachos. Y arranca la contra. La pelota la maneja Fernando Torres. Pase al hueco. Bien puesto ese balón. Cuidado, esta puede ser muy buena. Linda chance de gol, puede ser. Y Neymar sala chutia. Así están despejándola. Nice fighting. Buena presión. Habían perdido la pelota y enseguida la recuperan. Balón de nuevo hacia adentro. La juega bien hacia adelante. Cortan justo esa pelota. Era una muy buena posibilidad. No fue el mejor de los pases, pero es una excelente manera de romper a la defensa por el medio. Está atento y corta. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Abre muy bien la defensa con este pase. ¡Uy, cómo se complicó! Saca la pelota sin complicarse. Gran pase a través de la defensa. Kimmich. Haaland. Ojo que la defensa está mal parada. Están concentrados y muy bien ubicados para interceptar esos balones. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Por favor, muy malo ese pase. Revienta el peligro y la saca violentamente. La filtra la carrera. Chiesa la recibe abierta. Despeja el centro y manda la pelota al córner. Brasil tiene la primera chance desde el córner. Va rechazando con ese pelotazo. Neymar busca atacar por el lateral. Otra posibilidad desde el córner. Pues va, ¿no? ऐसा का हेल्थ बहुत जल्दी चला जाता है Substitution on the field. Number 8. Brasil tiene su segunda chance desde el corner. El conjunto rival todavía no tuvo ninguno a su favor. Siguen arriesgando sobre el final a pesar de estar en ventaja. Espero que no lo terminen lamentando. Presionan y ya la ganan de nuevo. Estupendo como le eludió.
Kimmich quiso hacer todo solo, pero la jugada no prospera. La presión sobre ese jugador fue muy efectiva hasta el momento. Pero ojo, que si el rival se aviva de los espacios que se generan cuando salen a presionarlo, les va a partir la defensa en dos. Me parece que quiere enganchar por adentro. Despeja sin contemplaciones. Idiota. El árbitro marca el final. Se ha terminado el partido. Final del encuentro. No sufrieron en su área y golpearon en el momento justo. ये टेक्निक अच्छा है पहला गोल करो और बाकी पूरा मैच डिफेंस करो गोल पोचर हालैंड को भी ट्राई कर सकता था मैं बट चलो कोई बात नहीं अभी फर्नांडो टोरेस इतना भी बुरा नहीं खेल रहा लाइट प्लेयर है इसलिए वो अच्छा रहता सेकंड हाफ पे भी सब्सक्राइबर्स कितने हो गए हमारे हम लोग बस चेक करते हैं बढ़ेगे नहीं बढ़े देख लेते हैं आज तो सब्सक्राइबर नहीं बढ़ेगा इस क्या बताएं अरे रात को स्ट्रीम कर रहा हूँ इसीलिए अपने प्लेयर्स रात को नहीं आते ना कोई बात नहीं कल फिर शाम को करूँगा क्या हो गया भाई प्लेयर नहीं मिलेगा क्या लेट्स गो लेट्स गो लेट्स गो मिल गया साला चूतिया मिला भी तो साला प्लेयर एग्जिट हो गया बैक करना पड़ेगा एक बार अभी कुछ दिन बाद कोनामी ऐसा भी करेगा डुओ रैंक पुश मतलब कोपी जैसा होता है ना कोपी में भी रैंक पुश होगा मुझे ऐसा लगता है होना चाहिए कोपी में भी रैंक पुश मजा आएगा कॉपी में एक अच्छा टीममेट ले लो और बिंदास पुश करो कॉपी में बट कोनामी को अभी रैंक मैचेस में ना कॉइन रखना चाहिए रिवॉर्ड पे चाहे 10 कॉइन ही रखो 20 कॉइन रखो 30 कॉइन रखो 100 कॉइन रखो 200 कॉइन रखो ऐसा रखना चाहिए वन टाइम रिवॉर्ड जैसे अगर कोई डिवीजन 2 पहुंचेगा तो Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Tengan ustedes muy, pero muy buenas Division noches. Nos saludamos, le damos la bienvenida a esta transmisión. Déjenme decirle que aquí en el estadio Last hay un ambiente bárbaro. Hay muchísima gente gritando y cantando. Y por momentos, créame, es ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables.
para disfrutar de este espectáculo. Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable. ¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol? Este es un gran anfiteatro, digno de los mejores partidos. Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento. Chelsea contra Brasil. Abre muy bien la defensa con este pase. Gran pase al vacío. A ver si llega alguien. También el peligro desviando el centro. Saque desde la esquina. Es el primer tiro de esquina del encuentro. Cabecea, puede ser. Despeja el peligro, al menos por ahora. No, muy flojo el pase. Cuidado, esta puede ser muy buena. Pasó muy bien. Han logrado un corner. Pas nikla nahi. Nikalta to Rumi ko pass jata. Casemiro. Un cabezazo tibio, tibio, casi frío. Allí se van preparando para su segundo córner. El equipo rival ha tenido uno. Buen despeje en zona peligrosa. Y ahora se viene el contragolpe. Es lo que pasa cuando no atacás de forma ordenada. Di María tiene mucho espacio, puede ser peligroso. ¡Brillante habilitación! Rubén Higue hizo un gran esfuerzo para llegar a ese pase, pero terminó mal. Di María se lleva la pelota. De Ligt la aleja de su área. Qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Traba limpio con el cuerpo y le gana la pelota. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Di María la recibe abierta. Firme y atento para despejar. Ahora saque de banda. La tira larga cerca del área. Llega justo para interceptar. Sí, excelente anticipo. La juega en largo. El pase no prospera. Están imprecisos hoy. Bernardo Silva. Ahí va. Abre el juego hacia la derecha. Messi. Busca el arco. Trata de alejar el peligro con el despeje. Allí está, le pegó Johan Cruyff. Es su segundo tiro de esquina del partido. Van dos para el conjunto rival. But goal gaya nahi andar. La juega corta para asegurarla. Ojo que respondieron con una contra. Quedaron muy expuestos atrás. Maradona. Qué bol final, pase ni media Maradona. El árbitro también mira su reloj y marca el final de la primera mitad. Ha sido una primera parte bastante entretenida, sin goles, es verdad, pero con mucha intensidad y con una segunda parte que promete mucho, amigos. Hay algunos en las tribunas que se están durmiendo. Esto está aburrido, esto está 0-0. Substitution in progress. Amigos del fútbol, seguimos con la parte complementaria. Todo está demasiado igualado. Seguimos 0-0. La saca justo con la garra de volea. Nice save, Anderson Morais. Qué buena pelota le pusieron, la dominó y le pegó de una. Casemiro. Lo toca, sí, es falta. Cante.
¡Qué potencia tiene este muchacho! Aguanta la arremetida y gana la posesión. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol. Kimmich. Está atento y corta. Intuyó el envío y se la jugó. Bernardo Silva. Busca al delantero. A ver si lo encuentra. Chelsea recupera la pelota y busca adelantarse. Messi. Gana arriba, cabezazo. Sí. ये बचा सकता था दोनों को मैं मैं इजी एरर y finalmente tenemos el gol que todos esperábamos y que tanto necesitábamos. Así es como se cabecea, bien frontal, ojos abiertos. Fue un excelente impacto de cabeza con la potencia y la dirección justas. Chelsea se pone en ventaja 1-0, amigos. ¿Quién otro podía hacer el gol? Es el hombre que marca la diferencia. Esto será saque lateral. Marquinhos estaba atento para cortar. No, muy flojo el pase. Pase al hueco. La juega profunda. Johan Kra se eleva y cabecea. Esa fue una gran oportunidad para ampliar la ventaja. Si convertía, aseguraba el partido. Debe estar muy decepcionado. Messi. Buen despeje en zona peligrosa. ¡Qué bien se escapó! ¡Bernardo Silva! ¡Increíble lo que se perdió! Definitivamente fue una actuación de primer nivel. Es un arquero fantástico. ¡Ah, pero qué magnífico corte! ¡Qué bien cortó esa jugada! ¡Se les venía la noche! ¡Chiesa! ¡Buen envío para él! Johan Cruyff está bien ubicado para encarar. Neymar. Havertz. Neymar. Ahí la tiene, puede venir el gol. Viene el centro sobre el área. Quedando tan poco tiempo, hay que meter la pelota en el área como sea. Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate. Gran corte, intercepta y gana el balón. Fuera el silbato del juez y esto se ha terminado. Señoras, señores, el reloj marca que es el final del partido. Si yo me mato, yo gano. But opponent, well done. 75 se sigue 48. Way. What a loss. Ranking improve hua hai. 14,000 pe pahunche. After so many trials. कम से कम 14,000 का तो थोबरा देखने को मिला है भाई. अभी सर मुझे लग रहा है बहुत लोगों ने स्टार्ट ही नहीं किया, इसलिए इतना जल्दी 1300 पे भी 14,000 बता रहा है. अभी बहुत लोग रैंक वन पहुँचे नहीं शायद डिवीजन वन के ऊपर तो क्वांटिटी में.
देखो भाई कैसा स्क्वाड है भाई, क्या टीम है भाई। ऐसे ऐसे टीमों के साथ पंगा लेना पड़ता है। स्कोर कितना हुआ, किसका स्कोर? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches. Acá. Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente despejado. Ha habido 14,000 son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han colmado el estadio. Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nosotros aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol. Este es un gran monumento al fútbol. Le sobra prestigio e historia. La pelota acaba de pegar en el palo. Ese. Mira, 1499. Esos envíos pueden llegar a ser muy difíciles de defender. Estuvo bien pensado. Llegó nada más, pierden la pelota. La juega profunda. Rubén Higue. Tira el centro. Le pegó Baggio. Ahí va, abre el juego hacia la derecha. Qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable. Baggio. Intercepta justo ese balón y corta un buen avance del equipo rival. Abre muy bien la defensa con este pase. ¡Rubén Higue! ¡Ay, wow! ¡Offside, neta! ¡Golazo! ¡Magnífica definición! ¡Confusion! ¡Se le va offside! Consiguen abrir el partido con un gol extraordinario. Son muy difíciles estos remates para el arquero, No tiene una visión clara del momento del impacto y eso limita su capacidad de reaccionar. Además, la pelota pasó por un hueco imposible. Amigos del fútbol, esto está 1-0. Son los dueños del partido. Tienen que mantener la concentración para sostener la ventaja. 80% era un contragolpe soñado. Past 5 match har gaya to uske baad opciones de sobra para elegir. Tu match player, tu player, main match nahi. Casi. Main har jata. Con displicencia. Continuously jeet nahi pata. El genial Baggio. Abre el juego por la izquierda. Vuelve a jugarla hacia adentro. Ambrosini. ¿La aguantará? ¡Rubén Higue! ¡Abe, lag kyun ho jata hai beech mein! ¡Ahí saque lateral! ¡Saca el centro, a ver qué pasa! ¡Está atento y rechaza la pelota! ¡Dispara, está! Me rukruk que khel raha hu isliye. Rukruk ka matlab? Se apresuró un poco, mi opinión. Estaba demasiado lejos para rematar y tenía mejores chances. Busca un compañero. Gran corte, intercepta y gana el balón. La filtra la carrera. Record gol gaya. Ahí bach gaya. Pelotazo del arquero. Dispara al arco. Zacaría. Siguen sin poder convertir. Erran todo lo que se les presenta. Pusieron contra las cuerdas al rival generando muchísimas situaciones claras de gol en estos últimos minutos. Ojo con no aprovechar alguna de estas oportunidades, porque sabemos que los goles cerrados los pueden lamentar al final. Di María. La cruza al área. Puede que sea la última jugada de los primeros 45.
31 over bad bad es el final de la primera parte. Ambos equipos se retiran al vestuario. Sí, que es el descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia no, sigue siendo que mínima. Bueno, las cosas no salieron como lo tenían previsto, pero no tienen por qué alarmarse, tienen tiempo suficiente para reaccionar. Empiezan los últimos 45 minutos de juego. Brasil se fue al descanso perdiendo por un gol y seguramente no estaba en sus planes. Ahora tiene que encarar este segundo tiempo con otra mentalidad, porque si se anima lo puede empatar y hasta ganar. Neymar, se lanzan con todo en la contra. Havertz, vio el desmarque, atención. Gran oportunidad. El gol, Mila. Sab kitna hard hai. Haan, hard to hai. Main bhi noob hu. El gol llegó muy noob rápido. Nahi ho, tum log acche rank ke player ho. Que en esta parte complementaria puede haber más emociones. Cerraba ese gol, todavía lo están corriendo por el estadio, ¿no, Diego? Quizá no haya sido un gol muy vistoso, pero hubo una brillante maniobra colectiva para crear el espacio y dejar solito al compañero. Le responde con goles al entrenador, estuvo certero el DT. Qué manera de entrar en el partido, inmejorable. Se reanuda el encuentro con un empate en el marcador. Había chances de que empataran y estos muchachos no dudaron a la hora de definir. Dembélé. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. ¡Qué bien lo vio! ¡Atención! Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Cuidado, esta puede ser muy buena. Avance y no lo pueden parar. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo. Pehle bhai pehle touch mein flick nikal leta tha. Aajkal pehle touch mein flick nahi nikalta player. Winger player. Mbappé. Estaba totalmente entregado. De milagro se acaban de salvar. Habían quedado muy comprometidos. Cortó con lo justo, al límite. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Shot va a pegar el juego desde el lateral. Kisi ka defense kuch zyada khul jata hai. Ye to kisi ka scene hi hai. मेरे पास इतने अच्छे प्लेयर्स भी नहीं हैं जो पूरा खेल पाए लोगों के. लेकिन ये बात तो है, ये तो मैं भी मानता हूँ कि एपिक प्लेयर्स के अगेंस्ट में फीचर कार्ड बहुत हल्के हैं. अगर जितना भी अच्छा प्लेयर हो फिर भी वो निकाल लेगा. थोड़ा अच्छा होने से हो जाएगा. Es un pecado perder así la pelota. A esta altura, el que muestre más compostura y criterio va a ser el que tenga más chances de ganar. Bien interceptado. Estaba muy atento para cortar. La tira larga cerca del área. Linda pelota, qué bien lo vio. Qué bien leyó el pase. Corte providencial. Se quieren morir todo. No lo puede creer. Para el otro lado era. Ahora que un gol, ¿verdad? Pero gol fue exacto. Situación insólita. Kaisa run banaya wahan pe us player ne. Es muy desalentador hacer un gol en tu propio arco. Con lo mucho que cuesta hacerlo en el de enfrente. Confusión y muy poca fortuna. Algunos creen que la suerte acompaña. Achá que la me. I played well. El partido se ha terminado, amigos.
la fiesta del fútbol. Me da la carácter, me da carga, habría sido lo más lógico, pero al equipo le faltó precisión y no pudo revertir el marcador. ¿Qué te pareció el partido? Viene a chequera. ये कंटिन्यूअसली दो मैच हार गया अस्सी से नीचे आ गया ये स्क्रिप्ट था पता नहीं अभी क्या बोलूँ स्क्रिप्ट ही बोलूँ क्या बोलूँ बट वो प्लेयर्स बहुत अच्छे थे उसके खेल भी अच्छा ही रहा था कोनामी कुछ अलग नशा में है पैसा फेंको तमाशा देखो हाँ अगर अच्छे प्लेयर्स खरीदोगे तो ऑब्वियसली तुम्हारी टीम स्ट्रॉन्ग बनेगी और तुम्हारा गेम प्ले अच्छा है तो और भी स्ट्रॉन्ग तब तुम आराम से किसी को भी हरा सकते हो क्योंकि वो कार्ड आधा काम कार्ड कर देते हैं वो अच्छे इंटरसेप्ट करेंगे अच्छे डिफेंस करेंगे डिवीजन टू का प्लेयर आया अच्छा रैंक है 800 समथिंग रैंक है कैसा मेरा गोइंग डाउन ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches. Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente despejado y las condiciones climáticas son casi perfectas. Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas que han colmado el estadio. Hay un ambiente sencillamente espectacular. Todos en sus casas y nosotros aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando la fiesta del fútbol. Uno de los estadios más reconocibles del fútbol por estas tierras. Una fiesta de color y fútbol nos espera. Para los que recién prenden la tele, este encuentro ya se está jugando. Brasil contra Irán. De Ligt le saca la pelota y corta la jugada. La pelota nunca le quedó clara para sacar el remate. Había demasiadas piernas, demasiado forcejeo. Se ensució demasiado la jugada, no pudo ser. Pasó muy bien. Estos tipos de jugadores no se achican. Esta vez perdió, pero lo va a volver a intentar. Mbappé que la maneja. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara gran intercepción. La juega profunda. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Thank you Konami offside देने के लिए. ये तो पॉकेट में गोल खा जाता. Abre el juego por la izquierda. Di María. Neymar. Ojo que la defensa está mal parada. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Pero se equivocó de manera increíble. Casi con displicencia. Llega justo para interceptar. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera. Mbappé. La juega bien hacia adelante. Maradona. La agarró genial, ahí está. Pasa el hueco. Neymar. Busca habilitar, a ver si lo aprovechan. Mbappé. Saca el peligro del área con ese despeje. Ya tienen la pelota otra vez.
Hernández tiene mucho espacio. Mbappé. Mbappé को बॉल मिलता है तो भाई निकल ही जाता है वो. ना स्पीड भागता है Mbappé. Es el primer tiro de esquina del encuentro. Corta justo y despeja. ¡Qué buena pelota le pusieron! ¡Uy, uy, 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 uy! Quedaron mal parados, atención. Ahora todos a correr para atrás. There will be 1 minute added time. Di María. Amigos del fútbol, se ha terminado la primera parte. Nos vamos al descanso. Los primeros 45 minutos terminan sin goles, pero el partido estuvo lejos de aburrir. Hubo situaciones y mucho peligro. Esperamos lo mismo para la segunda parte. Fernando Torres को हटाना पड़ेगा. Nos vamos al descanso final de la primera parte con un 0-0. Substitution for Brazil. Number 20. Todo listo. Se acomodan los protagonistas. Vale, el complemento ya se está jugando. Volvió del descanso decidido a imponer su presencia y no tardó en conseguirlo. Esta clase de jugadores te hacen todo mucho más fácil. Es una fiera. No se achicó, encaró frente al arquero mano a mano. Una notable definición. Hizo que parezca fácil. Definió con toda la tranquilidad del mundo frente a un arquero que poco podía hacer. Irán pega primero y se pone 1-0. ¿Quién otro podía hacer el gol? Es el hombre que marca la diferencia. Pase cruzado, ya de cabeza. Dembélé. Dembélé tenía la marca muy encima. Y en cuanto quiso girar, la perdió. Quizá era mejor descargar en un compañero. Dembélé. Precioso mague. Genial. Va jugando por dentro. Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo todo lo contrario. Fernando Torres y la pelota. Justito llega el corte. Decide abrirla por la derecha. Está haciendo lo que tiene que hacer. Parece que decidieron tomar la iniciativa. Ahora se va a poner más interesante. Ahí está, lo tiene Fernando Torres. Corta la defensa una y otra vez. Abre muy bien la defensa con este pase. ¡Qué lástima! Si pasaba era buena, ¿eh? Sí, estuvo muy bien pensado. Faltó precisión y quizás un poco más de fuerza en el pase. Cross. A ver esta. Si meten una buena contra puede terminar en gol. Chiesa. Vio el desmarque. ¡Atención! La mete. Rodri. La saca lejos del área. Brasil está apretando en ataque, pero no sé si le va a alcanzar para llegar al empate. Allí avanza con todo. ¡Upa! Aguanten, corazones, aguanten. Tremendo, quiten el área. La juega hacia adelante. Y arranca la contra. Envío profundo a la carrera. Va a llegar. Dembélé. ¡Epa! Con todo abajo, acaba de salvar a su equipo. Quedando tan poco tiempo, hay que meter la pelota en el área como sea. Está claro que todavía tienen posibilidad de llegar al empate. Substitution in progress. Mete el cuerpo, traba y gana. Se queda con la pelota.
Y se animó a encararlo nomás. Decir que estaba justo, bien plantado, bien ubicado el defensor para cortar el ataque. Con el silbatazo del juez, se ha terminado el partido. Final del juego. Fue un partido cerrado, con un solo gol que terminó siendo determinante. Nice. कितना माइनस हुआ 20 3 और हो गए जाता हूँ सोने 2:30 बज गया अभी 1300 पे खत्म होना पड़ेगा लग रहा है 1400 नहीं हो पाएगा 1380 से नीचे आया हूँ तीन मैच हार गया कंटिन्यूसली गोल अच्छा कर गया ट्रैकिंग फुल बैक वाइट को खिलाऊंगा तो अटैकिंग बन जाएगा ना डिफेंसिव हो तो अच्छी बात है बट बात एक ही है पवा भी आगे निकल जाता है वैसे भी
क्या लगता है रुडिगर सच्चा खेलेगा रूबेन डियास? स्टैट्स तो बहुत खतरनाक है बट अच्छा खेलेगा कि नहीं वही बात है। ब्लॉकर एबिलिटी नहीं है इसके पास। Adding take care, aerial superiority, interception, captaincy, fighting spirit, man marking. लगे देख लेता हूँ। तो अपने रोडेवर के पास क्या क्या था? Adding long throw, man marking, interception, aerial superiority, sliding tackle, fighting spirit. Fighting spirit तो उसके पास है। चलो भाई आज के लिए इतने ही, 1300 पे ख़त्म करते हैं। 1400 समथिंग रैंकिंग दिखा रहा है, ये तो चेंज होता रहेगा। 3 घंटे हो गए ना हमारे स्ट्रीम के। चलो आज के लिए इतने, कल खेलूँगा। कल 1300 हो गया, 1500 का टारगेट था 1500, और 200 पॉइंट कल करने की कोशिश करेंगे। 3 मैच आज हार गए, बाकी का कल देखा जाएगा। होप सो कि कल 1500 करने का ज़रूर कोशिश करेंगे। Thank you.
अभी चलता हूँ बस, ठीक है, देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड फॉर द सपोर्ट, होप वी कैन कंटिन्यू टू 1500 टुमारो, 1200 से 1300 हुआ, बट आज दो मैच हार गए तो आज और रहने देते हैं, कल खेलते हैं, ठीक है, गुड नाइट स्वीट ड्रीम्स, टेक केयर, सो जाओ आप सब लोग, मिलते हैं कल एक नए स्ट्रीम पे।